저희의 기준은 누가 세계복음 할 거냐. 근데 그게 저희의 기준입니다. Nuestro estándar es el de quién va a hacer el evangelismo mundial. 그러니까 많은 숫자나 무리 모이는데 별로 관심이 없어요. Por eso no nos interesamos en multitudes. 제가 볼 때 딱 여러분들이 지속적으로 은혜 받으시는 분들이 이구나 이런 생각이 듭니다. Y yo pienso que ustedes son los que seguirán recibiendo esta gracia continuamente. 그 여러분들만 알아들으셔도 됩니다. Entonces está bien si solo ustedes entienden. 제가 오늘 또 그렇지만 좀 구체적으로 좀 중요한 얘기를 좀 여러분한테 드릴 겁니다. Es lo mismo hoy, pero vamos a compartir cosas específicas. 구체적으로 그러면 마가다락방을 통해서 유대에서 펼쳐졌던 예루살렘 중심으로 펼쳐졌던 그 전도 운동을 어떻게 진행하면 되겠냐 그 얘기를 하겠습니다. Si es así, entonces ¿cómo vamos a llevar a cabo el movimiento que ocurrió en el aposento alto de Marcos centrado en Jerusalén y Judea? 가장 정확한 텍스트가 사도행전 5장 42절입니다. El texto más preciso para esto es Hechos 5:42. 사도행전 5장 42절. Hechos 5:42. 그들이 날마다 성전에 있든지 집에 있든지 예수는 그리스도라고 가르치기와 전도하기를 그치지 아니하니라. Y todos los días en el templo y por las casas no cesaban de enseñar y predicar a Jesucristo. 이 말을 잘 기억하세요. Nosotros debemos de recordar esto muy bien. 성전에 있든지 집에 있든지 Ya sea si estuvieran en los templos o en las casas. 예수는 그리스도라고 가르치기와 전도하기를 쉬지 아니하니라. No cesaban de predicar y enseñar a Jesucristo. 어제 했던 얘기를 짧게 먼저 정리를 하겠습니다. 요약을 하겠습니다. Vamos a resumir un poco lo que hablamos ayer. 실제 가장 중요한 120명의 사람들이 사도행전 1장 12절에서 14절에 모여서 기도하기 시작했습니다. Estos 120 miembros más importantes de la iglesia primitiva se reunieron en Hechos 1 del 12 al 14 a orar. 이 사람들이 세 가지를 했죠. Ellos hicieron tres cosas. 예수가 그리스도라 하는 그 이 진리에 생명을 걸었고요. Ellos dieron su vida por esta verdad que Jesús es el Cristo. 성령이 오실 것이라는 그 약속에 생명 걸었고, Y dieron su vida por la promesa de que vendría el Espíritu Santo. 그리고 생명 걸고 기도했습니다. Y ellos oraron con su vida. 요 세 가지 했습니다. Hicieron esas tres cosas. 요 세 가지 했는데 하나님이 전도의 문을 열으셨습니다. Al hacer esas tres cosas, Dios abrió las puertas del evangelismo. 앞으로 정말 여러분들이 이렇게 한다면 여러분들에게 문이 열릴 겁니다. Si ustedes hacen eso, se abrirán las puertas. 여러분 정말 중요한 건 뭐냐면 예수가 그리스도라는 사실입니다. ¿Y qué es lo verdaderamente importante? El hecho que Jesús es el Cristo. 이것이 성경 전체에서 가장 핵심입니다. Esto es el núcleo de toda la Biblia. 그래서 이 사실을 무엇보다도 깊이 아는 것이 여러분에게 가장 중요하고요. Por eso el conocer esto más que nada profundamente es importante. 이 사실이 성도들에게 깊이 있게 각인될 수 있도록 돕는 것이 저와 여러분들이 해야 될 일입니다. Y lo que nosotros debemos de hacer es ayudar a los creyentes a de verdad enraizarse en esta verdad. 그 시대에는 성령이 오실 약속을 붙잡았다면 지금은 다시 오실 주님의 약속에 붙잡으면 됩니다. Y en ese entonces se aferraron a la promesa del Espíritu Santo y nosotros en este entonces nos aferramos a la segunda venida del Señor. ¿Cuándo es que viene el Señor de nuevo? 세계복음화 할 때 Cuando ocurra la evangelización mundial. 그런데 신앙생활은 굉장히 쉬워요. 어떻게 보면 De una manera la vida de fe es muy fácil. 딱 간단합니다. Es muy simple. 예수가 그리스도라는 진리를 가지고 Con esta verdad que Jesús es el Cristo. 세계복음화를 향하여 Solo dirigiéndonos a la evangelización mundial. 이게 전부입니다. Es todo. 예수가 그리스도라는 이 답을 가지고 세계복음화의 방향을 맞추어서 Con esta respuesta que Jesús es el Cristo solo nos alineamos a lo que es la evangelización mundial. 이게 전부입니다. Eso es el todo. 그 길을 가는데 힘이 필요할 거 아닙니까? Y para ir a este camino necesitamos fuerzas. 그 길을 걸어가는데 세밀한 인도가 필요할 거 아닙니까? Necesitamos una guía precisa. 그걸 여러분의 강단을 통해서 주께서 채우십니다. Y el Señor les suple esto gracias, de acuerdo al púlpito. 그래 여러분 신자들에게 세 가지만 심어주면 돼요. Entonces necesitamos plantar tres cosas en los creyentes. 예수가 그리스도라는 걸로 인생의 답을 얻게 하고 Que ellos puedan obtener la respuesta de la vida diciendo que Jesús es el Cristo. 세계복음화의 방향을 맞추게 하고 Que se puedan alinear al evangelismo, a la evangelización mundial. 강단 말씀을 통해서 힘을 얻게 하고 인도받게끔만 도우면 됩니다. Y que ellos puedan recibir fuerzas y guía a través de la palabra del púlpito. 다른 게 많이 필요 없어요. No se necesita de nada más. 기도는 따라옵니다. La oración es algo que 전도 sigue. 운동도 따라옵니다. Y también el movimiento de evangelismo. 축복도 따라옵니다. Las bendiciones 이 세 가지가 siguen. 되면
Y si estas tres cosas ocurren, 예수가 그리스도로 답을 얻게 하시고, si nosotros tenemos la respuesta en que Jesús es el 전 Cristo, 인생의 세계복음화에 방향 맞추게 하시고, y si toda nuestra vida está alineada a la dirección de la evangelización mundial, 세밀한 인도와 힘을 강단 말씀을 통해서 얻을 수 있도록, y que podamos ayudar a las personas a obtener fuerza y guía a través de la palabra del púlpito. 딱 성도들이 이렇게만 되면 됩니다. Entonces, si los miembros de la iglesia son así, 예수가 그리스도라는 이 진리를 붙들고 세계복음화에 대해서 언약을 붙들고 계속 기도하기 시작하면 하나님이 아시고 문을 열어주십니다. si nosotros nos aferramos al pacto de que Jesús es el Cristo, nos aferramos a la promesa, entonces Dios nos abre puertas. 한 세 가지 정도로 문을 열어주실 겁니다. Y nos abrirá puertas de tres maneras. 이미 와 있는 전도의 문이 있어요. Hay puertas que ya están presentes. 이미 와 있는 문. Puertas que ya están presentes. 예를 들면 여러분의 가족들, Por ejemplo, sus familias, 여러분의 친척들, o sus familiares, 여러분의 친구들, o sus amigos, 여러분의 이웃들, o también las 이 personas a la par de 사람들은 ustedes. 여러분에게 복음 받으려고 이미 와 있습니다. Esas personas ya están presentes para recibir el evangelio. 그분들에게 정확한 메시지를 한 번도 전해보지 않아서 그렇습니다. Entonces no les hemos dado un mensaje preciso a ellos todavía. 한 번만 예수가 그리스도라는 메시지 딱 전해보면 그 중에 딱 구별이 돼요. Si nosotros les compartimos el mensaje que Jesús es el Cristo, ahí se divide y uno lo 복음을 반대하는 사람이 나오고, puede saber que hay personas que se oponen al evangelio. 이 복음 때문에 무릎 꿇는 사람이 딱 두 종류가 나옵니다. Y hay personas que se arrodillan ante el evangelio. Hay dos tipos de personas. 수준 낮게 전하지 마세요. No den este mensaje a un nivel bajo. 기도하고 있으면 어떤 만남들이 생긴다니까요. Porque cuando estamos orando habrá encuentros. 제 친구가요, 제가 4년 동안 이렇게 얘기해도 예수 안 믿는 친구가 있어요. Había un amigo que, aunque le hablara durante 4 años, él no creía en Jesús. 그걸 제가 복음 안 전했습니다. No le había compartido el evangelio. 일어나는 응답만 툭툭 던졌어요. Solo le estaba hablando de las respuestas que yo tenía. 야, 오늘 어떤 사람한테 복음 전했는데 이렇게 예수님 구주로 영접하더라, 이런 얘기를 툭툭 던졌어요. Solo le dije, un día le compartí el evangelio a una persona y él aceptó a Jesús y esto. 시시하게 예수 믿으라, 교회 다니라, 이런 얘기를 시시하게 안 했어요. No le dije, ve a la iglesia o solo cree en Jesús porque sí. 너무 복음을 수준 낮게 생각할까봐. Porque pensé que él iba a pensar en el evangelio de una manera muy baja. 예수 믿으라는 얘기를 안 했습니다. No le dije que creyera en Jesús. 내가 복음 때문에 일어난 증거와 응답을 그냥 살 얘기했어요. Entonces solo le hablé de las evidencias y de las respuestas que yo había obtenido. 그러다가 어떤 이렇게 갈급한 시간표가 왔어요. Entonces llegó una hora en donde él estuvo sediento. 마음 문을 열더라고요. Él abrió las puertas de su 복음 corazón 전했습니다. y él recibió el evangelio. 저희 이 친구 중에 한 명이요, 예수 믿는 걸 아주 우습게 생각하는 친구가 있었어요. Había uno de mis amigos que de verdad sentía que el creer en Jesús era algo de muy bajo nivel. 제 얘기 안 했습니다. Y no le dije nada. 그냥 기도했어요. Solo oré. 어느 날 애가 얼굴이 벌개지고 찾아왔어요. Un día él vino con la cara roja a buscarme. 밤에 혼자 자는데요. Porque él estaba durmiendo solo en la 이 noche. 형광등 불을 끄면은 잔상이란 게 좀 남아 있잖아요. Y entonces cuando uno apaga las luces, entonces queda como un poco de esa luz, ¿verdad? 거기에서 검은 물체가 나타나더래요. Entonces dijo que había una sustancia negra que provenía de 그러더니 eso. 자기 목을 조르더래요. Y que esa sustancia negra lo empezaron a ahorcar. 생전 처음 경험하는 거예요. Y era la primera vez que experimentaba esto. 그 다음날 아침에 당장 저를 찾아왔어요. Y después de esto me vino a buscar. 이게 어떻게 된 거냐? ¿Y qué pasó con esto? 제가 성경 펼쳐놓고 사단 얘기 쫙 했습니다. Entonces le hablé de Satanás viendo la Biblia. 빠져나오는 길이 그리스도다. Y el camino para salir de esto es Cristo. 그 자리에서 예수님 구주로 영접했어요. Él aceptó a Jesús como su Señor. 지금까지도 신앙생활 잘합니다. Y hasta ahora está viendo su vida de fe muy bien. 또 제 친구 중에 한 명은 예수 믿는 거를 본격적으로 비난하는 친구가 있어요. Había uno de mis amigos que de verdad criticaba el creer en Jesús. 이 친구는 어느 정도냐면, 야, 내한테 복음 전해봐. Y entonces él decía hasta, ve, compártele el evangelio a esta persona. 야, 나를 예수 믿게 해봐. Sí, a ver, intenta que yo crea en Jesús. 그러면서 친구들이 많으면 저를 놀려요. Entonces él me molestaba de esta manera. 예수 믿는다면 술도 안 먹는다면서. Entonces dicen que si crees en Jesús no puedes tomar. 이랬던 친구입니다. Era una persona así. 이제 그냥 기도했습니다. Entonces yo solo oré. 그러다가 어느 날 길을 가는데 그 친구가 있는 거예요. Pero un día estaba caminando y me encontré con él. 또 그런 거예요. 어이, 복음 전해봐. Y él me decía, sí, a ver, compárteme el evangelio. 그날은 전해야 되겠다. Y entonces dije ese día, sí, se lo voy a 그래서 compartir. 옆자리에 앉았습니다. Y entonces me senté a la par de él. 복음 설명 쫙 했습니다. Y le compartí todo el evangelio. 제가 얼굴을 진지하게 하고 처음으로 제대로 복음 전했습니다. Y entonces por primera vez seriamente le compartí el evangelio. 이 친구가 충격을 받는 거예요. Y él se impactó. 길거리에서 예수님 구주로 영접했습니다. Y él en la calle aceptó al Señor. 여러분 주위에 이미
많은 친척들, 친구들이 있습니다. Hay ya muchos amigos, muchos familiares alrededor de 하나님이 붙이신 ustedes. 사람들이에요. Y son personas que Dios les puso. 빌립이라는 사람이 예수님을 먼저 만나죠. Entonces Felipe se encuentra con Jesús primero. 요한복음 1장에 보니까 En Juan 1. 당장 누구한테 소개합니까? Entonces lo presenta 자기 친구 나다나엘한테 말합니다. a Nataniel, que es su amigo. 나다나엘이 아니 이 나사렛에 무슨 선한 것이 있겠냐? Entonces él dice, ¿de verdad qué habrá con esto? 근데 나다나엘이 예수님 딱 만나자마자 완전 바뀌잖아요. Pero al encontrarse con Jesús, él cambia totalmente. 안드레가 먼저 예수님 만납니다. Y también Andrés se encuentra con él. 누구한테 얘기하죠? Y le dice a 베드로한테 얘기하죠. Pedro. 이미 와 있는 전도의 문이 있습니다. 여러분 주위에. Ya habían puertas de evangelismo. Ya hay puertas de evangelismo alrededor de ustedes. 시시하게 얘기하지 마세요. Entonces no lo hablen de un nivel bajo, 그냥 약속 붙잡고 기도하세요. sino solo aférrense a la promesa y 하나님 oren. 문을 열어달라고 기도하세요. Oren para que se abran las 그 puertas. 영혼들 위해서 기도하세요. Oren por esas puertas. 그러면 시간표가 되면 시간표가 온다니까요. Si es así, entonces llegará una hora. 갑자기 찾아와서 얘기를 한다든지 Entonces llegarán las personas a hablarles de repente. 갈급한 상황이 벌어진다든지 O habrán personas sedientas por eso. 둘만 얘기할 수 있는 상황이 벌어진다든지 Entonces habrá un momento en donde ustedes solo puedan compartir 그때 uno a 딴 uno. 얘기하지 마세요. No hablen de algo más, 정확한 예수가 그리스도라는 복음을 전해보세요. sino compartan el evangelio de Jesucristo. 그러면 딱 두 가지가 나옵니다. Y entonces habrán dos cosas que ocurran. 완전 반대하든지 O habrá una persona que se oponga totalmente, 완전 무릎 꿇든지. o habrá una persona que se 전하는 arrodille 사람이 totalmente. 조금만 기다리면서 지혜롭게 전하면 됩니다. Entonces las personas que comparten solamente deben de esperar y ser sabias. 중요한 건 이미 와 있다는 얘기예요. 전도의 문이. Lo importante es que ya están presentes esas puertas de evangelismo. 두 번째입니다. Lo segundo, 여러분의 환경, su ambiente o su 여러분의 entorno, 만남, o sus encuentros. 여기 하나님의 계획이 있습니다. Aquí es cuando Dios tiene un plan. 사도행전 3장에는요. 베드로가 누굴 봤냐면 안전뱅이를 봤습니다. En Hechos 3, Pedro se encuentra con el cojo. 늘 보던 안전뱅이. Era un cojo que él siempre miraba. 여러분 성경의 배경이 있으면 안전뱅이가 나이가 몇 살인 줄 아실 겁니다. Si ustedes saben de la Biblia, sabrán cuántos años tenía este cojo. 사도행전 4장에 기록되어 있습니다. 나이가 40살이랍니다. Y nos dice que en Hechos 4 que él tenía 40 años. 예루살렘이 크지가 않아요. Entonces Jerusalén no es tan grande. 안전뱅이다 보니까 돈을 벌 수가 없어요. Y como él era cojo, no podía trabajar para ganarse su pan. 성전 미문 앞에 항상 앉아서 구걸합니다. Y entonces siempre él estaba pidiendo en las puertas del templo. 하루 이틀 구걸한 게 아니라 적어도 20년 이상은 구걸했을 거예요. Y probablemente no habrá sido un par de días, sino habrá sido 20 años de sus 30 años. 예루살렘에 있는 모든 사람들은 그 사람을 알고 있었을 Entonces 겁니다. todas las personas de Jerusalén lo conocían a él. 알고 있다는 증거로 이 사람이 막 이렇게 일어서니까 수천 명이 모여들었잖아요. Y como evidencia de que lo conocían, cuando él se levantó, entonces se 늘 reunieron una 지나다니던 multitud. 길이라니까. Entonces era un camino que siempre 늘 만나는 사람이었어요. él pasaba y en una persona que siempre 물론 se 친하진 encontraba. 않았겠죠. Claro, tal vez no eran tan 근데 cercanos, 눈이 바뀐 거예요, 베드로. pero Pedro pudo cambiar su forma de ver. 똑같은 환경이고 똑같은 만남인데 이 사람이 베드로가 바뀌었어요. Entonces era el mismo encuentro, el mismo entorno, pero Pedro mismo cambió. 얘기하지 않습니까? Y le dice, 은과 금은 나에게 없다. oro y plata no tengo, 하지만 나에게 있는 건 너에게 준다. pero yo te doy lo que yo tengo. 예수 그리스도 이름으로 일어나 걸으라. En nombre de Jesús de Nazaret, levántate y anda. 여러분 복음 속에 계속 들어가면 여러분의 환경과 만남에 하나님의 계획이 보입니다. Si ustedes entran dentro de este ambiente, entonces ustedes podrán ver dentro del entorno de los encuentros 그게 estas 전부 puertas. 전도의 문으로 바뀝니다. Y todo esto cambiará a ser puertas de evangelismo. 너무 놀라운 일이 벌어지는 거예요. De verdad ocurren cosas muy grandes. 이렇게 생명 역사가 터질 수밖에 없습니다. Entonces no hay más opción que ocurran estas obras de vida. 원래 제가 전도할 줄 아는 사람이었다면 이런 얘기를 못 합니다. Entonces si yo supiera que yo soy una persona que evangelizar, entonces no 저는 lo 이 diría. 복음을 알기 전까지 한 명한테도 전도를 못했던 사람이니까 담대하게 얘기를 드릴 수가 있는 Yo 거예요. se los puedo decir de una manera segura porque yo soy una persona que no podía evangelizar antes de conocer ese 제 evangelio. 인생이 일어난 거예요. Esto ocurrió en mi vida. 하나님 문을 열어주세요. Dios le pedí que abriera las puertas. 기도하고 있는데요. Estaba orando. 이 예수가 그리스도라는 복음이 계속 들려지니까 너무 전도하고 싶은 Y 거예요. al escuchar que de verdad Jesús es el Cristo, yo de verdad quise evangelizar. 하나님 나는 정말 이거 얘기하고 싶은데 말 못하겠다. Dios, de verdad yo quiero decir esto, pero yo no puedo hablar. 나는 절대로 다른 사람한테 가서 말을 못한다. Yo nunca puedo hablar con las demás personas. 방법은 하나 있다. Solo hay un método. 하나님이 보내주시면 내 얘기하겠다. Si Dios, tú me envías a las personas, yo les hablaré. 제가 그렇게 기도했다니까요. Yo oré de esta manera. 학교에서 시험 공부할 때였습니다. Y entonces era cuando teníamos un examen en 그렇게 el 공부하고 있을 colegio. 때 Estábamos estudiando. 제가 시험 공부하면서 이게 잠시 시간 내가지고 정시 기도를 했었어요. Entonces estaba estudiando por mi examen y brevemente oré
oré. 이 강의실에서 시험 공부하다가 잠시 시간 내 가지고 성경 보면서 기도하고 있었어요. Entonces en la clase estaba estudiando para el examen, entonces paré un rato y vi la Biblia y oré. 제 옆자리 후배가 딱 앉더라고요. Y se sentó una persona que yo conocía a la par mía. 그 후배는 우리 과에서 가장 잘 노는 놈이라. Y él era como la persona que más disfrutaba de su vida, por así decirlo, 술 가장 많이 먹는 놈. en nuestra carrera, y él era el que más tomaba. 가장 험하게 노는 놈이에요. Y él era el que más se excedía. 머리를 빡빡 깎았어요. Él se había rasurado su cabeza. 여튼 공부 안 하고 본격적으로 놀고 본격적으로 뭐 이렇게 험하게 노는 그런 친구였어요. Entonces era una de esas personas que no estudia, sino que solo quiere disfrutar de la vida. 이 친구가 제 옆에 딱 앉아요. Y entonces él se sentó a la par mía. 그러더니 제가 성경을 보고 있으니까 제 옆으로 이렇게 몸을 기대는 거예요. Y entonces cuando yo estaba viendo la Biblia, como yo estaba viendo la Biblia, él se inclinó un poco hacia donde yo estaba. 그러면서 제가 보고 있는 성경을 지가 뒤적거려요. Y entonces él mismo empezó a pasar las páginas que yo estaba viendo. 선배가 책을 읽고 있는데 후배가 이렇게 방해를 하는 거죠, 이게. Entonces yo estaba leyendo mi libro, pero él estaba como pasando las páginas para molestarme. 이놈이 성경 뒤적이면서 이런 얘기를 해요. Y entonces él, mientras pasaba las páginas, me dijo, 형님, 성경 보면 하나님 알 수 있습니까? 이래요. me dijo, entonces yo puedo conocer a Dios y miro la Biblia. 이게 이제 장난을 치는 거예요. Entonces era como de juego. 그래 내가 하나님 알 수 있지 이러면서 빨리 가라고 그냥 짧게 대답했습니다. Entonces yo, para que se fuera rápido, le dije, sí, puedes conocerlo. 얘가 안 가고 또 뒤적거려. Entonces no se iba, sino seguía como viendo la Biblia. 형님, 진짜 성경 보면 하나님 알 수 있습니까? 이래요. Y me dice, de verdad sí puede uno conocer a Dios con la Biblia. 그때 이 친구의 눈을 봤어요. Y entonces vi sus ojos. 장난치는 게 아니구나. Con que no estaba jugando. 이렇게 보여졌어요. Entonces eso es lo que yo pude sentir. 그래서 제가 몸을 돌려서 이 친구한테 얘기했어요. Entonces me volteé hacia él y le dije, 진짜 하나님 알고 싶냐? ¿de verdad quieres conocer a Dios? 그렇다는 거예요. Y él dijo, sí. 오케이. Entonces sí. 따라 나. Ven. 이래가지고 밖에 가서 처음으로 복음 전했어요. Y entonces fui afuera y por primera vez compartí el evangelio. 처음으로 예수가 그리스도란 이 말을 제 입에서 했는데요. Y por primera vez confesé con mi boca que Jesús es el Cristo. 제가 2시간 동안 얘기했어요. Y le hablé durante 2 horas. 나도 놀랬어. Me sorprendí yo 내 también. 입에서 2시간 동안 복음이 나가요. De 2 horas mi boca salía el evangelio. 이 친구가 예수님을 구주로 영접하는데 닭똥 같은 눈물을 떨어뜨리는 거예요. Él aceptó a Jesús como su Salvador y empezó a derramar lágrimas. 손 붙잡고 기도하는데 제 손동이로 눈물이 떨어지는 거예요. Entonces cuando estábamos, le estaba agarrando la mano para que oráramos juntos y sus lágrimas caían sobre mi 구주로 mano. 영접하고 나서 제가 놀랐어요. Y después de que él aceptó al Señor, yo me sorprendí. 알고 보니까 항상 두려워하는 마음을 가지고 있는 친구예요. Y después me di cuenta de que él siempre tenía miedo. 그걸 표현 안 하려고 더 오버하는 거예요. Y entonces, para no expresar este miedo, él se excedía. 마음속에는 하나님 알고 싶어 있는 마음이 있어. Él tenía el corazón de querer conocer a Dios. 그 자리에서 예수님 구주로 영접하는 순간 애가 바뀌어버리죠. Pero en el momento en el que él aceptó al Señor, él cambió. 하나님 나에게 전도의 문을 열어주십시오 기도하는데 2주 만에 그렇게 5명이 저한테 붙더라고요. Y entonces, al orar de esta manera para que Dios me enviara a personas, 5 personas Dios envió. 어떤 친구는요, 제가 전혀 모르는데 저를 찾아왔어요. Hubo una persona que no me conocía tan bien, pero que me vino a buscar. 자기 친구한테 예수 믿고 싶다고 얘기를 했나 봐요. Porque él le había dicho a su amigo que él quería creer en Jesús. 아니 교회 다니면 뭐 좋은 일이 있냐고 물어봤나 봐요. Y parece que le había preguntado que si uno va a la iglesia hay buenas cosas. 그 자기 친구가 저를 소개시켜줬대. Y entonces este amigo me presentó a mí. 이거 왔더라고요. Y entonces él vino. 성진 처음 보는 친구가 날 찾아왔어. Entonces era alguien que veía por primera vez. 얘한테 말씀을 전했어요. Y entonces le compartí la palabra. 근데 얘가 얼굴이 뭐냐 포커페이스라. Y entonces él estaba con una expresión seria. 은혜 받는지 은혜 안 받는지 전혀 표가 안 나. Y no se sabía si estaba recibiendo gracia o no. 이게 충격을 받은 건지 말을 듣고 있는지 표가 안 나. Entonces no se mostraba si él estaba escuchando la palabra o si no. 복음 전하면서 얘가 예수님 구주로 영접할까 싶었어요. Entonces de verdad no sabía si él iba a aceptar a Jesús como su Señor. 복음 예수님 구주로 영접하려고 하니까 하겠다는 거예요. Y entonces le pregunté, ¿quieres aceptar al Señor? Y él dijo sí. 알고 보니까 그 표정이 충격받은 표정이라. Y luego me di cuenta de que él solo tenía una cara seria porque estaba impactado. 예수님 구주로 영접했습니다. Él aceptó a Jesús. 지금 저희 교회에 20년이 지났는데 저희 교회 중직자가 되어 있습니다. Ahora él es un líder laico de nuestra iglesia. 완전히 바뀌는 거예요. Durante más de 20 años. Él cambió 그러면서 totalmente. 2주 만에 5명의
현장의 사람들을 하나님 그야말로 내가 안 갔는데 붙여주는 거예요. Entonces en 2 semanas, aunque yo no había ido al campo, Dios me puso a 5 personas. 하나님이 전도의 문을 열어달라고 기도한 걸 이렇게 기뻐하시는구나. Entonces me di cuenta, Dios se alegra muchísimo de que nosotros oremos para que se abran las puertas de evangelismo. 환경, 사건, 만남 속에 전도의 문이 있습니다. Entonces en todos los eventos, en todas las situaciones y en todos los encuentros hay planes de evangelismo. 아니 틀림없이 문이 있다니까요. Entonces hay puertas inequívocamente. 집에서 이렇게 있는데 한국에는 이 가스를 점검하는 사람들이 한 명씩 이렇게 옵니다. Entonces en Corea siempre hay personas que vienen a revisar el gas. 그럼 들어오면요 한 1, 2분 점검하고 가요. Entonces cuando entran solo lo revisan 1 o 2 minutos y luego se van. 이 점검하러 온 아주머니한테 이렇게 차를 한 잔씩 이렇게 대접했어요. Entonces yo le ofrecí una taza de té a esa señora que venía a revisar el gas. 아니 그냥 차 대접한 거예요. Simplemente le ofrecí el té. 보통은 그런 대접도 안 하거든요. Generalmente ni se los ofrece 이분이 así. 너무 고마워져 차 마시는 그 짧은 시간에 복음 전했어요. Y entonces ella está muy agradecida y mientras se tomaba el té le compartía el evangelio. 이분이 알고 보니까 교회 다니다가 지금 안 다니는 사람이에요. Luego yo supe de que ella iba a la iglesia antes, pero ahora que en ese entonces no estaba yendo. 그 자리에서 예수님 구주로 영접했어요. En ese momento ella aceptó a Jesús como su Señor. 이 말을 계속 들을 수 있겠냐? Y entonces ella dijo, ¿será que puedo seguir escuchando esto? 그 다음 주부터 자기 친구를 계속 데려오는 거예요. Y desde la otra semana ella empezó a traer a sus amigas. 모든 만남 사건에 전도의 문이 있습니다. Entonces en todos los encuentros y eventos hay puertas de evangelismo. 여러분 복음 제대로 알고 있으면 그렇다니까요. Si ustedes conocen el evangelio correctamente es así. 또 하나는 이제 적극적으로 전도 현장 가서 Y también uno puede ir al campo de evangelismo. 우리 시간 내 가지고 이제 전도하러 갈 거 아닙니까? Nosotros podemos apartar un tiempo para ir al campo de evangelismo. 그 전도 현장에 문이 있어요. Hay puertas de evangelismo en este campo. 루디아나 야손이나 이런 문이 있다니까요. Hay puertas como Lidia y como Jasón. 이런 문을 열어주실 겁니다. Entonces Dios nos abrirá estas puertas. 문이 열리면 영접에서 생명운동이 일어나겠죠. Si se abren las puertas, entonces hay aceptación y esto es vida. 지금까지 대부분은 여기까지 했어요. Y la mayoría de las personas ha parado en este punto. 이 영접시켜가지고 좀 잘하면 교회 데려오는 그 정도였어요. Entonces si aceptan, los traen a la iglesia y ya. 그러니까 성장을 안 하는 겁니다. Por eso es que no hay un crecimiento. 못 하는 거죠. No se puede crecer. 여기부터 새로운 시작을 해야 돼요. Nosotros debemos de empezar nuevamente desde aquí. 초대교회 성도들은 이 사람들 중심으로 뭘 했냐? 말씀운동을 했습니다. Los miembros de la iglesia primitiva, ¿qué hicieron en torno a ellos? Hicieron el movimiento de la palabra. 사도행전 5장 42절. Esto es lo que nos dice en Hechos 5:42. 빨리 영접한 사람들이 빨리 전도자가 되기까지 말씀운동을 통해서 그게 가능했던 거예요. Esto significa que las personas que habían aceptado era posible que rápidamente se volvieran personas que compartieran el evangelio 말씀운동의 también. 현장이 예루살렘 전역에 깔렸습니다. Y todos estos movimientos de la palabra estuvieron sobre toda Jerusalén. 지금 저와 여러분들이 이 응답을 받아야 됩니다. Nosotros debemos de recibir estas respuestas. 제가 지금부터 이 얘기를 할 겁니다. Desde ahora hablaremos de esto. 딱 한 번 할 겁니다. Lo vamos a decir una vez. 잘 들으시길 Por 바랍니다. favor, espero que lo escuchen bien. 이렇게 문이 열린다는 얘기는 여러분들이 경험해 보셔서 알 겁니다. 경험하게 될 겁니다. 곧. Y esto de las puertas, ustedes ya lo habrán experimentado o ya lo van a experimentar muy pronto. 여러분이 예수가 그리스도라는 답을 얻고 정말 세계복음 하겠다고 결단하고 기도하면 주께서 문을 여십니다. Si ustedes tienen la resolución de verdad decir que Jesús es el Cristo y oran con esta promesa, entonces Dios abrirá las puertas. 전도는 하나님의 역사거든요. El evangelismo son las obras de Dios. 여러분이 답이 있고 방향을 맞춘다는 걸 하나님이 알고 계세요. Dios sabe que ustedes tienen la respuesta y que se están alineando a esta dirección. 그럼 답이 필요한 사람들을 기가 막히게 붙입니다. Si es así, entonces Dios les dará a las personas con alas que les 이 pueden 사람이 compartir. 전도의 문일까? 요 생각만 하면 기가 막히게 붙입니다. Entonces, si ustedes piensan simplemente, ¿será esta persona una puerta para el evangelismo? Entonces Dios abrirá las 그래서 puertas. 선명한 복음의 메시지를 딱 전해보면 이 사람들이 구분이 돼요. Por eso es que si uno comparte este evangelio, entonces uno puede saber qué tipo de persona es cada persona. 예비된 사람인지 아닌지 구분이 된다니까. Uno sabe si es una persona preparada o si no es. 여러분 마태복음 10장에 예수님이 전도가 나옵니다. En Mateo 10 podemos ver el evangelismo de Jesús. 잘 읽어보세요. Podemos verlo, leerlo muy bien. 예수님은 설득하지 않았습니다. Jesús no intentó convencer a las 제가 personas. 다음에 와서 자세하게 Lo 설명하겠습니다. explicaré la siguiente vez que venga. 전도는 El evangelismo 예비된 자를 찾는 겁니다. es el buscar las personas preparadas. 전도는 El evangelismo 예비된 자를 찾는 es 겁니다. buscar las personas preparadas. 전도는 El evangelismo 옥토 찾는 겁니다. es el buscar la tierra buena. 예, 가시떨기밭, 길가밭, 이 돌짝밭 신경 쓸 필요 없어요. No hay necesidad de preocuparnos del camino o los espinos o los pedregales. 저 자갈밭 가서 이렇게 이 밭멜 필요가 전혀 없어요. No hay necesidad de ir a la tierra con pedregales y empezar a labrarla. 아닌 사람 붙들고 시간 투자할 필요가 없습니다. No hay necesidad de invertir tiempo en las personas que no van a hacer, 옥토가 있어요. sino que hay tierra buena. 예비된 자가 Hay 있다니까요. personas preparadas. 그 사람 찾는 겁니다. Hay que buscar a estas 마태복음 personas. 10장, 누가복음 10장 잘 읽어보세요. Lean Mateo 10 y Lucas 10 de una manera muy... 너희가 집집마다 문을 두드리면서
평안하냐라고 물어봐라. Muy atenta. Y entonces dice que nosotros debemos de tocar las puertas de la casa y preguntar si hay paz. 대부분이 그 말을 안 받을 것이다. Y la mayoría de las personas no recibirán esto. 근데 예비된 자는 Pero las personas preparadas 그 말을 받아서 니네들을 자기 집으로 초청할 것이다. recibirán esta palabra y los invitarán a su casa. 그러면 그 집에 머물면서 이 사람들 살리고 그 지역을 살려라. Si es así, entonces ustedes quédense en su casa y salen a esta región. 하나님의 사람이 그 지역마다 예비돼 있어요. Porque hay personas preparadas en cada región. 다른 사람 신경 쓸 필요 없어요. No hay necesidad de preocuparnos 그냥 de las 한마디씩만 demás. 툭툭툭 던져보면 돼. Ustedes simplemente deben de lanzar estas palabras y ya. 정확한 구원의 길만 전달해보면 돼요. Solo deben de compartir este misterio 그러면 다 분간이 돼요. del camino de la salvación y así podrán distinguir a la gente. 대부분의 사람들이 전도하면은 반대할 겁니다. La mayoría de las personas se les opondrán cuando ustedes 반대하는 사람들 evangelicen. 때문에 낙심할 필요 없어요. Pero no hay necesidad de nosotros desanimarnos por 하나님의 esto. 사람이 아닌 사람이 반대하는 거 당연한 겁니다. Si las personas de Dios se oponen, esto es algo natural. 하지만 그 속에 예비된 자가 있다는 Si las personas de Dios que no son de Dios no se oponen, entonces 그 esto es 사람 찾는 게 natural. Pero hay personas preparadas y hay que buscar a estas 우리는 personas. 지금까지 아닌 사람들 붙들고 인생을 투자했습니다. Nosotros hemos invertido nuestra vida buscando a personas que no son. 그렇게 할 필요 없어요. Pero no hay necesidad de 예비된 자 esto. 찾는 Hay que buscar a las personas 딱 preparadas. 전해보면 예비된 자들은 문이 됩니다. Si nosotros compartimos con las personas preparadas, 예수님 entonces son 구주를 puertas. 영접합니다. Y ellos aceptan a Jesús como 자, su Señor. 지금까지 여기서 그쳤습니다. Entonces nosotros hemos parado hasta acá. 지금부터 뭐냐? 그 사람하고 본격적으로 생명운동, 말씀운동을 시작하는 거예요. Desde aquí hay que empezar el movimiento de la palabra y de vida con estas personas. 모든 족속으로 제자를 삼아라. Ir y hacer discípulos de todas las naciones. 제자 삼아서 가르쳐 지키게 하라. Entonces, enséñeles a seguir esas cosas que os he enseñado. 똑같은 얘기입니다. Es lo mismo. 자, 말씀운동 어떻게 하면 되겠냐? Entonces, ¿cómo vamos a empezar el movimiento de la 한 palabra? 6가지 포인트를 말씀드릴 겁니다. Vamos a hablar de 6 puntos. 이해를 하셔야 돼요. Hay que entender esto. 그냥 겉으로 볼 땐 성경 공부하는 것 같아 보입니다. Puede parecer que externamente solo estén haciendo un estudio 하지만 bíblico, 완전히 틀립니다. pero es totalmente diferente. 지금 여러분들에게 메시지 들을 사람들이 어떤 사람입니까? Entonces, las personas que están escuchando este mensaje, ¿quiénes son? 대부분 구원받은 사람들이 완벽한 사람들이 아니에요. La mayoría de las personas que acaban de recibir la salvación no son perfectas. 이제 막 갓 태어난 아기 상태라. Entonces, es como si fueran bebés ahora. 이사야 1장을 빌어서 표현하자면 불 속에서 겨우 건진받은 상태예요. Y si lo expresamos de diferente manera, son personas que apenas acaban de ser salvadas del fuego. 아무 힘이 없고 너무너무 연약한 상태. Entonces son personas que no tienen poder y que están en una debilidad. 그래서 이 사람들이 힘이 필요하고 치유가 필요합니다. Ellos necesitan fuerza, necesitan sanidad. 신학적인 요원은 그걸 뭐라고 표현하냐면 성화된다고 표현합니다. Entonces nosotros lo expresamos teológicamente como una santificación. 이게 치유된다고 표현합니다. Entonces también decimos que es una sanidad. 영적으로 발전해 가는 거죠. Es un avance espiritual. 그만큼 부족한 상태에서 구원받았어요. Entonces nosotros hemos sido salvos en un estado muy carente. 그래서 이 사람들에게 뭐가 필요합니까? Por eso, ¿qué es lo que necesitan estas personas? 공부가 필요한 게 아니라 No necesitan un estudio. 계속 지속적으로 뭘 선포해야 되냐? 복음을 선포해야 됩니다. Necesitamos que se predique el evangelio continuamente. 이게 모든 말씀 운동과 성경 공부의 가장 큰 차이점입니다. Esta es la diferencia más grande entre el movimiento de la palabra y entre un estudio bíblico. 지속적으로 빛을 발해야 됩니다. Hay que resplandecer esta luz constantemente. 지속적으로 복음을 전해야 됩니다. Hay que compartir la palabra. 이미 여러분들에게 말씀 듣고 있는 대부분의 사람들이 영적으로 거지 상태예요. Y la mayoría de las personas que reciben esta palabra están pobres espiritualmente. 무너진 상태입니다. Y están caídos. 아주 지금 그러면서도 포장하고 있는 상태예요. Y a pesar de esto, ellos están haciéndose como 포장하고 있다. están mostrándose como las personas 현장을 fuertes. 장악 못할 만큼 영적으로 너무너무 여린 상태입니다. Entonces ellos están en un estado espiritual en el que han sido dominados por el campo. 공부해가지고 바뀌는 게 아니에요. Y no cambia por un estudio. 지속적으로 빛을 발해야 됩니다. Hay que resplandecer la luz constantemente. 지속적으로 복음을 선포해야 됩니다. Hay que compartir el evangelio. 성경의 기록, 성경을 하나님께서 왜 주셨죠? Porque es que Dios nos dio la Biblia. 요한복음 5장 39절 보겠습니다. Vamos a ver Juan 5:39. 요한복음 5장 39절. Juan 5:39. 너희가 성경에서 영생을 얻는 줄 생각하고 성경을 연구하거니와 이 성경이 곧 내게 대하여 증언하는 것이니라. Escudriñad las escrituras, porque a vosotros os parece que en ella tenéis la vida eterna y ellas son las que dan testimonio de mí. 이 성경은 예수님에 대한 얘기입니다. Entonces la Biblia nos habla de Jesús. 계속 그리스도가 설명되는 게 성경이어야 됩니다. Entonces lo que se explica a través de la Biblia siempre debe ser Cristo. 창세기 1장은 창조주 대신 하나님 나오심, 하나님에 대한 기록이죠. Entonces
Entonces podemos ver en Génesis 1 que nos habla de la creación de Dios. 창조 얘기하면서 뭐 얘기하냐? 그리스도 얘기하는 거예요. Nos habla de la creación, pero al mismo tiempo nos habla de Cristo. 창세기 1장 2절의 상태가 흑암, 혼돈, 공허의 상태입니다. En Hechos 1:2 podemos ver que había un estado de tinieblas, de vacío y de desorden. 흑암과 혼돈과 공허의 상태라. Entonces estaban en un estado de tinieblas, de vacío y desorden. 여기에 만약에 빛이 없다고 생각해 보세요. Imagínense que aquí hay luz. 캄캄해요. Digamos que está oscuro. 제가 여기서 저 문을 나가야 됩니다. Y yo tengo que salir por esa puerta. 어디로 가야 될지 혼란스럽겠죠. Digamos, si está oscuro, yo no sabré a dónde ir. 열심히 가는데 문이 아니라 Entonces, si yo de verdad me esfuerzo en una dirección y no en la puerta, 허무하겠죠. entonces será algo de un gran vacío. Estamos así muertos. 흑암 오면 혼돈 오고 혼돈 오면 공허 옵니다. Entonces, si hay tinieblas, entonces viene un desorden, y si hay un desorden, viene el vacío. 뭐가 필요합니까? ¿Qué es lo que se necesita? 빛이 필요합니다. Se necesita la luz. 이 빛이 누구죠? ¿Y quién es la luz? 그리스도입니다. Es Cristo. 요한복음 1장에 나와 있습니다. Esto lo podemos ver en Juan 1. 창조 얘기하면서 뭐 얘기하냐? 결국 그리스도를 얘기합니다. Nos habla de la creación, pero al final, ¿de qué nos habla? Nos habla de Cristo. 창세기 6장에 무슨 사건 나옵니까? ¿En qué podemos ver en Génesis 6? 모든 세상 사람들이 항상 마음이 약해요. Todas las personas tienen un corazón de mal. 하나님이 물 심판하십니다. Y entonces Dios da un juicio de agua. 홍수 심판하십니다. Dios da un juicio de diluvio. 다 죽게 됐습니다. Entonces todas las personas iban a morir. 하지만 누구든지 방주 속에 들어가면 삽니다. Pero cualquiera que entrare sobre el arca vivirá. 성격이 좋든지 나쁘든지 상관없이. Sin importar si su personalidad es buena o mala. 능력이 있든지 없든지 상관없이. Sin importar si tienen poder o no lo tienen. 실력이 있든지 없든지 Sin 상관없이. importar si tienen habilidad o no. 외모가 뛰어나든지 그렇든지 상관없이. Sin importar si tienen buena apariencia o no. 어떤 조건도 상관없이. Sin importar cualquier condición. 방주 속에 들어가면 삽니다. Si entran dentro del arca vivirán. 이 방주가 뭐죠? ¿De qué nos habla esta arca? 그리스도입니다. De Cristo. 모든 것은 그리스도를 설명합니다. Todo nos explica a Cristo. 출애굽의 사건이 뭡니까? ¿Qué pasó con el Éxodo? 애굽이라는 나라에 En esta nación de Egipto, 바로라는 왕 밑에 dentro de abajo del faraón, 이스라엘 백성이 노예 상태입니다. los israelitas estaban esclavizados. 애굽은 세상을 뜻합니다. Y Egipto nos habla del mundo. 바로 왕은 세상 임금 사단을 뜻합니다. Y el faraón nos habla de Satanás, quien es el rey de 거기에서 este mundo. 이스라엘 백성들은 우리 인생과 같단 말이에요. Entonces, la vida de los israelitas es así como la vivimos nosotros. 노예살이하는 인생. Es una vida de esclavitud. 그게 우리 인간들의 모습입니다. Así es como están las personas. 9가지 재앙과 기적을 내려줘도 못 빠져나옵니다. Incluso por 9 milagros y estas plagas es que no podían salir. 암만 대단한 일을 해도 그것을 못 빠져나옵니다. Sin importar qué tan grandes obras ocurrieron, no se podían salir. 6월절 어린 양의 피 바를 때 빠져나오는 거예요. Pero salieron cuando se pintaron con la sangre del cordero de la Pascua. 6월절 어린 양의 피 바를 때 애굽에서 탈출합니다. Ellos pudieron salir de Egipto solamente cuando tuvieron esta sangre del cordero de la Pascua. 6월절 어린 양이 뭐죠? ¿Qué es este cordero de la Pascua? 그리스도를 뜻합니다. Nos habla de Cristo. 그리스도로만 해방받을 수 있다. Solo por Cristo podemos ser liberados. 구원받을 수 있다. Solo podemos ser salvos a través de 성경 Cristo. 전체는 이 얘기를 합니다. Entonces toda la Biblia nos habla de esto. 이스라엘 백성들이 가다가 하나님을 원망합니다. Entonces los israelitas pueden resentirse con Dios. 하나님이 뱀을 풀죠. Entonces Dios le da serpientes. 많은 사람들이 뱀에 물렸어요. Y muchas personas fueron mordidas por las 그때 serpientes. 하나님이 치유책을 줍니다. Entonces Dios les da una solución. 노수로 뱀을 만들어라. Hace una serpiente de bronce. 그 뱀 물린 사람들한테 얘기합니다. Y les dicen a las personas mordidas: 니네가 이 노뱀을 쳐다보면 살 것이다. si ustedes miran a esta serpiente de bronce, entonces vivirán. 많은 사람들이 웃었어요. Muchas personas se rieron. 독사에 물려서 죽어가는데 노뱀 쳐다본다고 살겠냐? Entonces ellos fueron mordidos por una serpiente venenosa, pero solo por ver a una serpiente de 그 bronce 말을 serían 안 salvos. 듣고 안 믿은 사람들은 죽었어요. Las personas que no creyeron esto y no vieron la serpiente 하지만 그 murieron. 중에도 저거 하나님 말씀하신 거 아니냐? Pero entre ellos había personas que decían: eso es la palabra de Dios. 믿음으로 노뱀 쳐다본 사람들은 나았습니다. Las personas que vieron a esta serpiente de bronce con fe fueron sanadas. 이 노뱀이 뭐죠? Entonces, ¿qué es esta serpiente? 그리스도입니다. Nos habla de Cristo. 예수님이 언급하셨습니다. Y Jesús lo dijo, 노뱀이 들린 것처럼 인자도 들려야 하리라. que así como fue levantada esta serpiente de bronce, también lo tendrá que 성경 ser 전체는 el 그리스도를 Hijo del 얘기하고 Hombre. 있어요. Porque toda la Biblia nos habla de Cristo. 이스라엘의 12지파가 있습니다. Nos habla de las 12 tribus de Israel. 그 중에 6개의 도피성을 만들어놨어요. Y entonces dentro de ellas habían 6 refugios. 사람들이 부지 중에 사람을 죽였을 경우에는 En el caso en donde una persona había matado a la otra 그 도피성에 피하면 삽니다. por accidente, entonces si ellos iban a estos refugios, 그 ellos 안에 iban a 들어가면 vivir. 살아요. Si ellos entraban a estas fortalezas, 이 iban a 도피성이 vivir. 뭐죠? Entonces, ¿cuáles son esos refugios? 그리스도를 Estas 뜻합니다. fortalezas nos habla de Cristo. 성경에 이스라엘 역사가 기록되어 있습니다. Entonces, esto está registrado en la historia de Israel. 여호수아, 사사기, 사무엘상하, 역대상하 뭐 이렇게 쭉 기록되어 있습니다. Entonces podemos verlo en Josué, en Samuel, podemos verlo en Crónicas, en Jueces. 이스라엘의 역사를 설명하듯이 뭐 얘기하냐?
그리스도를 얘기합니다. Parece que explica la historia de Israel, pero ¿qué nos explica verdaderamente a Cristo? 역사를 잘 보세요. Debemos de ver la historia muy bien. 이스라엘 역사의 특징이 뭐죠? ¿Cuál es la característica de la historia de 하나님을 Israel? 제대로 섬기지 않는 왕이 나오면 이스라엘이 망하는 거예요. Cuando hubo un rey que no servía a Dios correctamente, Israel fracasaba. 하나님을 잘 섬기는 왕이 나오면 이스라엘이 부흥하는 거예요. Y si había un rey que servía a Dios correctamente, entonces Israel se avivaba. 히스기야 왕, 요시야 왕 이런 왕이 일어나면 이스라엘이 부흥하는 겁니다. Cuando estuvo el rey Ezequías, cuando estuvo el rey Josías, entonces se levantaron. 역사를 통해서 뭘 설명하냐? 올바른 왕이 와야 된다. Entonces, a través de la Biblia, a través de la historia, ¿qué nos explica que debe de haber un rey 이 correcto? 올바른 왕이 누굽니까? ¿Quién es este rey correcto? 그리스도를 뜻합니다. Nos habla de Cristo. 구약의 마지막 말미 부분은 전부 선지서입니다. Y cuando miramos las últimas partes del Antiguo Testamento podemos ver los profetas. Todos son profecías. 예언서의 특징이 뭡니까? ¿Cuál es la característica de estas 선지자들의 profecías? 말씀입니다. Es lo que dicen los profetas. 참된 선지자가 누구냐? ¿Quién es el verdadero profeta? 그 얘기요. Esto es lo que significa. Cristo. Es Cristo. 전부 다 그리스도를 뜻합니다. Todo nos habla de Cristo. 성경은 처음부터 끝까지 그리스도예요. De principio a fin, la Biblia nos habla de Cristo. 저와 여러분들이 왜 성경 공부에서 실패했는 줄 아십니까? ¿Saben por qué es que fracasamos cuando hacemos estudios bíblicos? 그리스도는 기초로 다뤄요. Porque nosotros pensamos que Cristo es una base 나머지 nada 전부 más. 삶을 얘기합니다. Y entonces, pero Cristo nos habla de vida. 이래야 됩니다. 저래야 됩니다. Nos hablan del estilo de vida. Tenemos que 지금 hacer 와 esto, 있는 lo otro. 사람들은 영적으로 완전 무너져 있는데 Si las personas que vienen están totalmente caídas espiritualmente, 교회 생활 이래야 됩니다. pero les dicen tú tienes que vivir 종교 생활 así, 이래야 됩니다. tú tienes que vivir religiosamente 이렇게 así, 충성해야 tú 됩니다. tienes que devocionar así. 힘이 없는 상태인데 완전 무너지는 거예요. Entonces ellos no tienen fuerzas y se caen totalmente. 힘이 없는데 이스라엘 역사 공부해봤자 힘이 나겠습니까? Entonces si ellos no tienen fuerzas y estudian la historia de Israel, ¿esto les dará fuerzas? 헬라어, 히브리어, 신학이 도움이 안 돼요. Entonces ya sea el hebreo o el griego o esta teología no les va a dar fuerzas. ¿Qué es lo que necesitan? 그리스도가 A 필요합니다. Cristo. 이 그리스도의 비밀이 계속 선포. Este misterio de Cristo debe ser proclamado constantemente. 성경을 통해서 이 비밀을 선포하는 게 가장 좋습니다. Y el proclamarlo a través de la Biblia es lo mejor. 하지만 여러분들이 아직 준비되거나 훈련되지 않았기 때문에 Pero como nosotros carecemos de preparación, 필요한 교재를 조금 이따 여러분한테 드릴 겁니다. les vamos a compartir un material que se puede usar 제가 간단하게 설명할 y 겁니다. lo vamos a explicar en breve. 지속적으로 그리스도를 전달해야지 삽니다. Nosotros debemos de compartir a Cristo 말씀 constantemente para 운동의 vivir. 키는 이겁니다. La llave del movimiento de la palabra es esto. 지속적으로 그리스도를 선포한다. Es el compartir a Cristo constantemente. 지속적으로 그리스도를 선포하면 몇 가지 일이 벌어집니다. Y si se proclama a Cristo constantemente 몇 ocurren 가지가 ciertas cosas. 따라온다니까요. Si vienen ciertas cosas. 참여하는 사람들이 살아요. Las personas que participan 자, cobran vida. 살면 어떤 일이 ¿Y qué 벌어집니까? pasa si cobran vida? 본인이 살면 힘이 나잖아요. Entonces obtienen fuerzas 그럼 también. 당장 누가 보입니까? Y entonces, ¿qué es lo que pueden ver? 자기가 사랑하는 사람들이 보여요. Pueden ver a las personas que ellos mismos aman. 자기가 사랑하는 사람들 이 말을 알아듣지 못하는 사람들이 보입니다. Entonces ellos miran a las personas que no 그런 entienden esas palabras a quien 사람들을 이 aman. 모임에 데리고 오는 Y 거예요. entonces traen a estas personas a esta reunión. 그래서 말씀 운동은 무슨 현장이 되냐? 전도 현장이 되는 겁니다. Por eso el movimiento de la palabra siempre es un campo de evangelismo. 사도행전 5장 42절을 잘 보세요. Debemos de ver esto muy bien en Hechos 성전에 있든지 5:24, 집에 42. 있든지 Entonces ya sea los templos o la casa. 그 집에서 무슨 일이 벌어졌냐? ¿Qué es lo que se hacía en estas casas? 예수는 그리스도라고 가르치는 일도 벌어졌고 Entonces ellos enseñaban que Jesús es el Cristo 그 집에서 전도하는 일도 벌어졌어요. y se proclamaba que Jesús es el Cristo. 전도 현장. Entonces era un campo de evangelismo. 말씀 운동은 성경 공부가 아닙니다. El movimiento de la palabra no es simplemente un estudio 계속 bíblico. 빛을 선포하면 이 자리가 전도 현장이 되는 거예요. Si se proclama la luz constantemente, entonces este se vuelve un campo de evangelismo. 그래서 한 사람 배경에는 어마어마한 문이 있습니다. Por eso atrás de una persona de verdad hay muchísimas 그 puertas. 어마어마한 문이 있다는 걸 알고 계속 복음을 선포하는 Nosotros debemos de saber que hay muchísimas puertas y compartir el evangelio de esta manera. 정상적인 성경 공부는 하면 할수록 숫자가 줍니다. Entonces, un estudio bíblico normal, generalmente el número de personas que se reúnen va bajando con el tiempo. 힘없는 상태에서 공부 계속 해봐야 힘 쫙쫙 빠진다고요. Porque si uno no tiene fuerzas y sigue estudiando, entonces poco a poco empieza a caer. 성경 공부하면 힘이 자꾸 빠집니다. Entonces, si uno hace el estudio bíblico, poco a poco cae. 숫자가 줄어들 수밖에 없어요. Entonces, el número de participantes cae 하지만 también. 정상적인 말씀 운동은 Pero un movimiento de la palabra normal. 새로운 전도에 계속 일어납니다. Se abren puertas del evangelismo constantemente. 그래서 말씀 운동 계속하면 세 가지가 해결돼요. Por eso, en los movimientos de la palabra hay tres cosas. 해보시면 이 말을 알아들을 겁니다. Si ustedes lo hacen, lo van a comprender. 세 가지가 해결됩니다. Hay tres tipos de personas. 불신자가 이 말씀 운동 현장에 참여하면 생명을 얻습니다. Los no creyentes que participan en esta reunión
obtienen vida. 그리고 기존 신자들이 이 말씀을 계속 들으면 힘을 얻고 양육됩니다. Y si las personas que ya creían participan en esta reunión, obtienen fuerzas. 그리고 Entonces son 정말 discipulados. 전도에 관심 있는 사람들은 이렇게 전도하면 되겠구나라고 훈련이 됩니다. Y las personas que verdaderamente se interesan en el evangelismo pueden ver este campo y ellos dicen, yo lo puedo hacer así, y son 이 세 entrenados. 가지가 말씀 운동 현장에서 해결됩니다. Estos tres aspectos son solucionados en este campo del movimiento de la palabra. 그래서 현장과 교회 사이에 뭐가 있어야 되냐? Por eso, en medio del campo y la iglesia, ¿qué es lo que tiene que haber? 이 말씀 운동이 있어요. Este movimiento de la palabra. 그냥 교회에 그냥 등록한 사람들은요, 뿌리 내리기 힘들어요. Para las personas que se acaban de registrar en la iglesia, les es difícil echar raíz. 그래서 금방 교회로 옮겨 다니는 사람들이 많아요. Por eso hay muchas personas que se cambian de iglesia muchas veces. 뿌리가 없으니까 Porque no tienen raíz. 교회 분위기 보고 판단하고, Entonces ellos solo juzgan las cosas viendo el ambiente de la 목사님 iglesia, 메시지로 판단하고, o viendo el mensaje del pastor, 그 안에 있는 사람들 가지고 판단하고, o con las personas que están en la iglesia. 여러 가지 장애물이 너무 많아요. Entonces hay muchos obstáculos. 하지만 말씀 운동을 통해서 제대로 복음이 뭔지를 쭉 깨닫고 나서 교회 등록하면, Pero si uno se percata del evangelio precisamente y luego se registra en la iglesia, 일단 사단의 공격에 넘어지지 않습니다. entonces primero no cae por un ataque de Satanás. 시시한 것에 장애물이 되지 않아요. Y las cosas pequeñas no se vuelven un obstáculo. 오히려 짧은 시간에 전도자가 됩니다. Y es más, en un tiempo breve se vuelven evangelistas. 몇십 년 동안 교회 다니도 전도 못하던 사람들이 못하던 사람들과 비교되게 몇 개월 만에 전도자가 됩니다. Entonces hay una gran diferencia entre las personas que han ido por años a la iglesia con estas personas que tienen esta base. ¿Cuál es la clave? 지속적으로 빛을 선포하는 거예요. Es proclamar la luz 지속적으로 constantemente. 복음을 선포하는 거예요. Es el proclamar el evangelio constantemente. 그래야지 삽니다. Así es como nosotros podemos 그래서 cobrar vida. 말씀 운동의 현장은 가르치는 교육의 장이기도 하지만 전도의 장입니다. Así, el campo del movimiento de la palabra también es un campo de enseñanza, sí, pero es más un campo de evangelismo. 성전에 있든지 집에 있든지, Sin importar si estuvieran en el templo o en las casas. 예수는 그리스도라고 가르치기와 전도하기를 쉬지 아니하리라. Ellos no cesaban de predicar y enseñar a Jesucristo. 그래서 지속적으로 전도가 될 거니까 여러분 꼭 하셔야 될 게 있습니다. Y como va a ocurrir el evangelismo constantemente, hay algo que debemos de hacer. 시간과 장소를 고정하셔야 됩니다. Debemos de establecer el tiempo y el lugar. 돌아가면서 예를 들면 우리 5명이 말씀 운동 한다 칩시다. Digamos que hay 5 personas que hacen este movimiento de la palabra. 이번 주는 이 집, Esta semana en esta casa 다음 주는 저 집. y en la otra semana en esta casa. 그 말씀 운동 닫힙니다. Si uno lo hace así, esta palabra se cierra. 그거는 전도가 안 되겠다는 생각을 이미 하고 있는 겁니다. Eso significa que uno piensa que no va a ocurrir el evangelismo. 그 말씀 운동 현장은 닫힐 수밖에 없습니다. Si es así, entonces este movimiento de la palabra no tiene más opción que 언제든지 cerrarse. 새 가지고 올 수 있다. Si uno piensa, de verdad, en cualquier momento puede llevar a un nuevo creyente. 그렇게 해서 전도 현장이라고 생각하고 시간과 장소를 고정할수록 좋습니다. Entonces, mientras piensen esto, es mejor determinar el tiempo y el lugar y fijarlo. 말씀 운동은 전도 현장이기 때문에 그렇습니다. Esto es porque el movimiento de la palabra es un campo de evangelismo. 지속적으로 복음 선포하면 깨닫게 됩니다. Y si proclamamos el evangelio constantemente, lo podemos saber. 아까도 얘기했지만 정말 말씀 운동하게 되면 세 가지가 해결됩니다. De verdad, si hacemos el movimiento de la palabra, se solucionan 3 cosas. 영접과 양육과 훈련이 한꺼번에 해결됩니다. Entonces, la aceptación, o sea, la vida, la formación y también el entrenamiento se solucionan. 진행을 하실 때, Y entonces cuando nosotros llevemos eso a cabo, 할 수만 있다면 그 말씀 운동은 1시간 정도 안에 마무리하는 게 좋습니다. si es posible, entonces es mejor que termine dentro de 1 hora. 저는 대학 다닐 때 한 30군데씩 말씀 운동을 인도했습니다. Yo cuando estuve en la universidad estuve como en 30 movimientos de la palabra. 일주일에 수업 다 받으면서 30군데 말씀 운동을 했습니다. Entonces, recibiendo también mis clases en la universidad, estuve en 30 lugares haciendo el movimiento de la palabra. 일주일에 제가 만난 사람이 수백 명이었습니다. Entonces me encontraba con cientos de personas a la semana. 30군데 인도하려는 게 보통이 아니에요. Porque el ir a 30 lugares no es algo común y corriente. 우리 이제 여러분들 좀 많이 반성을 좀 하셔야 될 게요. Entonces, de verdad, nosotros debemos de contemplar mucho esto. 시간 개념은 있어야 됩니다. Nosotros debemos de tener como una noción del tiempo. 말씀 운동 제대로 하시려면 시간 개념이 있어야 돼요. Si nosotros queremos hacer el movimiento de la palabra correctamente, debemos de tener 기다리는 una 것 때문에 noción del 너무 tiempo. 많은 시간을 허비합니다. Porque
Porque de verdad se pasa mucho tiempo en lo que nosotros esperamos. 그래가지고 일주일에 몇 군데 못 뜁니다. Si es así, entonces en una semana no podemos ir a muchos lugares. 큰 일을 못 해요. No podemos hacer cosas grandes. 그러니까 여러분 성도들을 훈련시키셔야 돼요. Por eso hay que entrenar a los creyentes. 제 시간이 시작해서 제 시간이 마치는 게 가야 됩니다. Entonces debemos de empezar a una hora determinada y terminar a una hora determinada. 중남미 우리 라틴 아메리카 분들은 이렇게 찬양하는 게 너무 좋더라고요. De verdad veo que en Latinoamérica las personas les gusta mucho alabar. 기도하는 게 너무 좋아요. Les gusta mucho orar. 그런데 너무 오래. Pero nos tardamos mucho. 찬양하다가 끝나요. Entonces alabamos y ahí ya se terminó todo. 기도하다 끝나. Entonces oramos y se termina. 그러니까 한번 말씀 운동할 때마다 한 2-3시간 해버리면요. Entonces si nosotros hacemos este movimiento de la palabra durante 2-3 하는 horas, 사람도 힘들고 참여하는 사람들도 las 힘들고. personas que llevan a cabo este movimiento les cuesta y las personas que participan también 하루에 tienen una 한두 군데 presión. 하는 게 힘들다니까. Entonces es difícil hacerlo 2 o 3 veces al día. 하루에 2군데만 해버리면 대여섯 시간인데 Entonces si uno lo hace en 2 lugares, entonces son ya 6 horas. 못합니다. No se puede hacer así. 그러니까 모였을 때는 그렇게 길게 하세요. Por eso ustedes cuando se reúnan así lo pueden hacer de una manera extensa. 찬양도 하고 기도도 길게 하세요. Ustedes pueden alabar y pueden orar extensamente. 특별히 대표로 한 분이 기도하시잖아요. Entonces cuando una persona ora representando a todos, 짧게 하세요. hágalo breve. 우리 중남미 라틴 아메리카 분들은 대표 기도하면 너무 오래 해요. Las personas de Latinoamérica cuando hacen la oración central se tardan muchísimo. 뭔 말을 하는지 난 잘 모르겠는데 Bueno, yo no sé qué están diciendo, 너무 오래 해요. pero se tarda muchísimo. 어느 교회 가니까요. 예배에 찬양만 1시간 반을 하더라고. Había una iglesia a la que fui y se tardaron 1 hora y media en alabar. 죽는 줄 알았습니다. Pensé que me iba a morir. 우리 한국엔 한 3곡 합니다. Porque en Corea son como 3 canciones y ya. 3곡 하고 끝내요. Entonces terminamos así. 근데 찬양은 너무 좋아. Me gusta mucho la alabanza, es cierto. 모일 때마다 그렇게 한다 칩시다. Entonces cada vez que nos reunimos, imagínense que pasa esto. 말씀 운동 확산 안 됩니다. Entonces no crece el movimiento de la palabra. 평상시에 성도들이 다 일을 하잖아요. Entonces ustedes saben que todos los creyentes trabajan. 그 말씀 운동은 처음에 목사님 인도하다가 나중에 평신도들도 인도해야 되거든. Porque el movimiento de la palabra debe empezar a hacerlo un pastor, pero luego los creyentes mismos deben de liderarlo. 밤 10시, 11시에 모이는 그런 말씀 운동 현장도 있어야 됩니다. Deben de haber campos en donde se reúnan a las 11, 12 de la noche. 모일 때마다 2-3시간 해버리면 이게 모임이 확산이 안 된다니까. Si se reúnen durante 2 horas cada vez que se reúnen, entonces esto no va a crecer. 심지어 제 같은 경우는 15분 말씀 운동도 했어요. Incluso yo había hecho movimientos de la palabra de 15 minutos, 서론 다 빼버리고 quitando toda la introducción. 짧게 기도하고 메시지 딱 10분 주고 Oramos brevemente y da 10 minutos el mensaje y ya. 빛이 전달되는 게 중요합니다. Lo importante es que se resplandezca esta luz. 이 부분 여러분 잘 생각하셔야 돼요. Y ustedes deben de pensar en esto muy bien. 정말 교회의 말씀 운동 뿌리가 내리고 이 지역을 장악하려면 적어도 말씀 운동만큼은 규모 있게 해야 돼요. Si de verdad queremos que hayan raíces y que crezca el movimiento de la palabra, de verdad por lo menos debemos de tener ese estándar, estos hábitos. 10시부터 11시까지 말씀 운동 하는데 Si nosotros hacemos el movimiento de la palabra de 11 a 12, 10시 반에 나타나면 어쩌잔 말입니까? pero ¿qué pasa si ellos aparecen a las 11:30? 10시 45분에 나타나면 어쩌잔 ¿Qué 말이에요? pasa si ellos vienen a las 11:45? 예, 시간 지키셔야 돼요. Entonces nosotros debemos de ser 저는 원래 puntuales. 제 시간에 시작하는 타입입니다. Yo soy una persona muy puntual 그리고 generalmente 제 시간에 맞춰요. y yo termino a la hora. 오늘도 10시에 시작하려고 했어요. Me hubiera gustado empezar a las 10 hoy, 근데 까르도나 목사님과 마리오 목사님의 얼굴을 보고 제가 참았어요. pero de verdad viendo la cara del pastor Cardona y también del pastor Mario, yo me aguanté un poco. 저는 여러분에게 줄 수 있는 메시지 20분을 못 하게 됐습니다. Entonces hay 20 minutos que tuve que quitar. de este 정확하게는 mensaje. 30분을 못 하게 됐습니다. Bueno, exactamente 30 minutos. 그건 여러분의 손해죠. Entonces eso es un daño para las personas que 여러분 지금 escuchan. 늦게 오신 분들 계시잖아요. Hay personas aquí que llegaron algo tarde. 뭔 말인지 여러분 다 놓쳤어요. Entonces todo eso se habrá perdido. 저는 항상 시작할 때 가장 중요한 말 합니다. Entonces yo siempre al principio hablo de lo importante. 여러분들은 다 놓쳤어요. Entonces ya se ha perdido 지금 esto. 들어도 뭔 말인지 50%를 이해를 못 하실 겁니다. Entonces aunque escuchen ahora, probablemente no entenderán el 50% de lo que digo. 여러분 전 세계 살려야 되잖아요. Ustedes deben de salvar a todo el mundo. 그럼 규모를 갖춰야 돼요. Entonces hay que tener estos hábitos. 많이 뛰셔야 됩니다. Nosotros debemos de ir a muchos lugares. 특별히 목사님들은 한 30군데씩 뛰어야 돼요. Especialmente los pastores deben de ir como a 30 그러면 제 lugares. 시간이 시작해서 제 시간에 마칠 뿐만 아니라 Entonces no solo hay que empezar a la hora indicada y terminar a esta hora, 아주 그 진행을 규모 있게 하셔야 돼요. sino también todo el procedimiento debe de ser con un alto nivel. 모여서 찬양하고 중보기도하는 시간 한 15분. Entonces digamos la alabanza y también la oración debe ser como 15 혹시 minutos. 간증할 사람 있으면 한 5분. Si hay alguien que quiera dar su testimonio, 5
45 그리고 한 minutos 30분 메시지하고 y 30 minutos el mensaje. 기도해하고 Luego una oración. 이렇게 마무리하면 돼요. Así se puede terminar. 1시간 야 더 듣고 싶다고 할 정도. Entonces hasta el punto en el que en una hora la gente quiere decir quiero más. 그렇게 해야지 사모하는 마음으로 온다니까요. Así es como ellos vendrán con un corazón de anhelo. 한 번만에 메시지 할 때마다 2시간씩 3시간씩 해버리면 지속이 안 된다니까요. Si ustedes dan un mensaje de 2, 3 horas, entonces esto no continúa. 여러분 성도들에게 충격 주려고 하지 마세요. Ustedes no intenten impactar a las personas. 충격으로 사람 바뀌지 않습니다. No se cambia a las personas con un impacto, 지속적으로 빛이 전달돼요. sino que la luz debe resplandecer constantemente. 그래 바뀝니다. Así es como cambia la gente. 아시겠죠? ¿Lo comprenden, verdad? 제가 짧은 시간에 노하우를 말씀드립니다. Entonces en este momento breve les hemos dado estos consejos. 여러분 막상 뛰어보시면 제 말 기억 안 날 겁니다. Y cuando ustedes estén haciendo esto, les aseguro que no se van a acordar de lo que 확실히 dije. 알아요. Pero yo lo sé. 예, 그래서 다음에 또 옵니다. Por eso es que vengo la siguiente vez. 막상 뛰어보면 모른다니까. Entonces cuando ustedes lo hagan, van a acordarse que no se van a acordar. 그래 좀 더 필요한 자료들은 제가 여러분에게 전달할 수 있도록 다른 분에게 좀 전달할 겁니다. Entonces vamos a transmitir estos materiales a alguien más para que los puedan compartir. 여튼 머릿속에 한두 군데 뛸 게 아니라 적어도 일주일에 한 30군데씩 뛰어야 돼요. En fin, no debemos de tener en mente solo 1 o 2 lugares a la semana, sino muchos lugares, como 30. 여러분 교회에 한 말씀운동이 한 100군데 200군데 깔리면 무슨 일이 벌어지는 줄 아십니까? ¿Qué pasará si en su iglesia hay alrededor de 10 o 100 movimientos de la 성도들 palabra? 한 명 한 명 바뀌어요. Entonces cada uno de los creyentes va a empezar a 그러면서 그 cambiar. 말씀운동 현장 통해서 계속 새 가지고 몰려옵니다. Y entonces a través del movimiento de la palabra habrá nuevos creyentes constantes. 뭐 몇백 명, 몇천 명이 장난이 보통이 아닙니다. Entonces 100, 1000, esto no es un juego. 짧은 시간에 하나님께서 굉장히 부흥의 역사를 허락하실 겁니다. En un tiempo muy breve Dios permitirá un gran avivamiento. 정말 성도들 통해서 말씀운동이 제대로 벌어지면요. Si de verdad a través de los creyentes ocurre el movimiento de la palabra, 이 과테말라 장악하는 게 어렵지 않습니다. no es difícil conquistar a toda Guatemala. 과테말라에 말씀운동 쫙 깔리면 전체 흑암이 꺾여버려요. Si el movimiento de la palabra ocurre en todos los lugares, las tinieblas son atadas. 우리 예를 들면 우리 레니 목사님 교회 그 다음에 그 하나님의 집 그 교회에 말씀운동이 시작된다 칩시다. Por ejemplo, en la casa, digamos, en la iglesia del pastor Lenín y también la del pastor Horacio. 여러분 교회에 말씀운동이 한 수백 군데 깔렸다. Imagínense que hay alrededor de 100 movimientos de la palabra en su iglesia. 교회에 하나님 역사와 수많은 새신자가 몰려온다면 Y digamos, si hay nuevos creyentes en estos movimientos de la palabra y llegan a la iglesia, 과테말라 전역에서 여러분 교회 보러 올 겁니다. entonces en todos los lugares de Guatemala van a venir a ver sus iglesias. 한국에서 이미 있었던 일이요. Esto ya ocurrió en Corea. 전역에서 옵니다. Entonces llegan de todos los lugares, 심지어 라틴 아메리카 전역에서 옵니다. incluso de toda Latinoamérica. 지금 전도가 안 되고 있어요. Entonces en este momento no está lográndose el 한 번 evangelismo. 초청 집회한다고 될 게 아닙니다. No es simplemente que deba de haber una conferencia para invitar a la gente. 초청 Ya. 집회 해보신 분 계시죠? Hay aquí personas que ya han hecho esto, 돈 ¿verdad? 많이 투자하셨죠? Ustedes han invertido mucho dinero, 남는 ¿verdad? 사람 얼마나 됐습니까? ¿Cuántas personas quedaron? 다 거짓말이에요. Todas estas personas son falsas. 내용 없는데 초청해봐야 다 빠져나갑니다. Si no tenemos un contenido e invitamos a las personas, todas estas 성도들 salen. 한 명 한 명이 굉장히 무기 있는 용사가 돼야 됩니다. Cada uno de los creyentes debe de ser un soldado con armas. 딱 사람 왔을 때 제대로 변화시키고 이 사람을 영적으로 성장시킬 수 있는 사람으로 성도들이 바뀌어져 있어요. Cada uno de los creyentes debe de cambiar hasta tal punto en el que cuando venga una persona, esta persona pueda recibir el evangelio y crecer. 그래야 몰려올 때 커버 가능한 겁니다. Así es como cuando uno invita a las personas, uno puede cubrir a estas 어제 personas. 얘기했습니다. 아시아에서 펼쳤던 전도 전략이 그 전략입니다. Y el movimiento de evangelismo que ocurrió en Asia, como lo dije ayer, fue 하나님 este. 여러분에게 축복하실 겁니다. Entonces Dios los va a bendecir. 이 말씀 운동이 쫙 깔려야 돼요. Este movimiento de la palabra debe de esparcirse así. 더 중요한 거 있습니다. Más importante aún, 이 말을 알아들으세요? espero que puedan comprender esto. 말씀 운동의 가장 키가 뭐냐? ¿Cuál es la clave del movimiento de la palabra? 조장이라는 사람입니다. Son los líderes, 예비된 사람입니다. son las personas preparadas. 여러분 특별히 부탁합니다. Les pido favor. 이걸 그냥 교회에서 야 일시에 이게 해. 안 됩니다. Entonces si uno va a la iglesia y dice, tú encárgate de esto, esto 야, no se va a 야 lograr. 니네끼리 그룹 만들어가지고 말씀 운동 해. No, ustedes si dicen, ustedes vayan y hagan una reunión entre 너는 ustedes. 메시지 전하고 니는 들어. Tú da el mensaje, tú escucha. 안 됩니다. No tiene que ser así. 이게 뭔지를 몰라서 절대 안 되게 돼 있어요. Porque no saben qué es esto, entonces no lo van a lograr. 천천히 하세요. Hágalo de una manera 하되 despacio. 준비된 사람하고 하세요. Y hágalo con las personas 이 preparadas. 복음을 정말로 알아듣는 사람. Las personas que verdaderamente 이 comprenden este 복음이 evangelio. 중요하다고 정말로 깨닫는 사람. Las personas que de verdad piensen este evangelio 그 es 사람하고 importante. 하세요.
con estas personas 이 empiecen. 사람이 너무 귀하다. Digamos, esta persona es muy 이 preciosa 복음을 알아듣는다. y de verdad entiende este 그래서 evangelio. 자기 친구들 데려온다. Entonces él trae a sus amigos. 이런 사람들에게 여러분의 성도들까지 붙이세요. Entonces con estas personas es que ustedes les pueden dejar incluso a sus creyentes. 그게 말씀운동 되는 겁니다. Así es como ocurrirá el movimiento de la palabra. 그래서 갑자기 그룹을 만들어가지고 지금부터 말씀운동 시스템으로 돌린다. 안 되게 되어 있습니다. Si nosotros hacemos grupos de inmediato y hacemos el movimiento de la palabra así, no va a funcionar. 흉내는 낼 수 있을지 모르시면 안 됩니다. Puede ser una imitación, pero no se va a lograr 여러분 verdaderamente. 지금 교회에 지금 저녁 집회 때 메시지 들은 사람들 중에 Entre las personas que están escuchando este mensaje en las noches, 너무 귀하구나 느끼는 사람을 선별하세요. ustedes determinen quiénes son aquellas personas que dicen, esto de verdad es algo muy bueno. 그런 사람들하고 말씀운동 시작하세요. Y con estas personas empiezan el movimiento de la palabra. 그런 사람들은 표가 납니다. Y estas personas se notan. 그럼 정말로 이 사람이 귀하고 이 복음에 대한 가치가 있다라고 느껴지는 사람이 나타날 겁니다. Entonces habrán personas que de verdad digan, este evangelio de verdad es algo muy valioso y esto se mostrará. 틀림없이 그 사람은 다른 사람을 데려옵니다. Esas personas van a traer a otras personas. 이렇게 보이면 이 사람은 조장이에요. Y si es así, entonces estas personas son líderes. 이 조장들에게 다른 교인들을 붙이는 Y 거예요. entonces a estos líderes les podemos encargar a otros creyentes. 이렇게 해서 그룹 만들면 틀림없이 성공합니다. Y si así se hace un grupo, entonces van a tener victoria inequívocamente. 이해하셨죠? Lo comprenden, ¿verdad? 그냥 야 시작해 절대로 안 됩니다. No simplemente digan, empiecen y ya. No, nunca va a funcionar. Nunca va a funcionar. 그래서 여러분 이게 뭐 전도는 시스템입니다. Por eso el evangelismo, ¿qué es? El evangelismo es un sistema. 자, 무슨 말이냐? ¿Qué significa esto? 자, 레닌 목사님 예를 한번 Vamos a 들어보겠습니다. dar un ejemplo con el pastor Lenin. 레닌 목사님이 말씀동을 30군데 뛴다 칩시다. Digamos que el pastor Lenin tiene movimientos de la palabra en 30 lugares. 계속 혼자서 30군데 뛰어가지고 일이 안 됩니다. Entonces, si él va solo a estos 30 lugares, no va a ocurrir nada. 처음에는 혼자 뛰셔야 됩니다. Entonces, al principio sí uno tiene que hacerlo solo. 하지만 시간 지나면 본인이 안 뛰어도 돌아가야 돼요. Pero mientras pasa el tiempo, esas cosas deben de correr aunque uno no esté allí. 나중에는 본인은 뛰지 않지만 수백 군데가 돌아갈 만큼 돼야 돼요. Entonces, luego es que aunque uno no esté ahí, estos lugares deben de irse abriendo aunque uno no esté ahí. 전도 시스템이 쫙 깔리는 거예요. Entonces, el sistema de evangelismo debe de esparcirse. 그래야지 레닌 목사님 같은 경우는 라틴 아메리카 전체를 향해서 이 메시지 전하면서 세계 순회하고 이런 일을 할 수가 있습니다. Así es como el pastor Lenin. Si estas cosas corren aunque él no esté ahí, entonces él podrá ir a otros campos y podrá ir a todos los lugares de Latinoamérica. 바울은 가는 곳마다 이런 전도 시스템을 남겼어요. Pablo a cualquier lugar al que fue dejó este sistema de evangelismo. 그래서 뭐가 필요합니까? Por eso, ¿qué se necesitan? 정말 중요한 조장들을 빨리 키워서 자기 대신 사역할 수 있도록 도와야 됩니다. Se necesitan a estos líderes que de verdad puedan levantarse rápido para hacer esta obra en vez de uno. 그래서 진짜 중요한 건 전도는 시스템이다. De verdad deben de pensar que es importante que el evangelismo es un sistema. 여러분 제가 뭐 알고 있는 목사님 소수라서 레닌 목사님 예를 들었을 뿐입니다. Bueno, yo solo conozco a muy pocos pastores, por eso di el ejemplo del pastor Lenin. 우리에게 밥을 사줘서 Entonces, como nos invitó a comer, 그래서 뭐 제가 por eso es que le doy el ejemplo. 여러분들 똑같습니다. Pero ustedes son iguales. 목사님들 똑같은 Todos los 얘기입니다. pastores es lo mismo. 여러분들이 그냥 주구장창 주님 재림하실 때까지 여러분 현장에서 수십 군데 뛰어서 말이 안 됩니다. Porque si ustedes están en los campos ustedes solos hasta que venga el día del Señor, no va a ocurrir 여러분을 nada. 대신할 수 있는 사역자를 키워야 돼요. Deben de levantar obreros que puedan hacer eso en vez de ustedes. 대표적인 후보자가 조장입니다. Y especialmente podemos ver a los líderes. 예, 요 조장들을 빨리 사역자로 키워내는 거예요. Deben de levantar a los líderes rápidamente como obreros. 교회의 전도 시스템을 남겨야 돼요. Y así deben de crear un sistema de evangelismo. 한 500군데 말씀운동이 만약 우리 마리오 레닌 교회에서 펼쳐진다. Digamos, si hay alrededor de 500 movimientos de la palabra que ocurren en la iglesia del pastor Lenin. 일단 교인 수천 명 모일 겁니다. Entonces, primeramente se reunirán miles de creyentes. 과테말라 전역에서 몰려옵니다. Y también todas las personas de Guatemala vendrán a ver qué 라틴 pasa aquí. 아메리카 전역에서 De 몰려옵니다. toda Latinoamérica incluso. 목사님들이 전도가 안 된다는 걸 다 알고 있어요. Porque todos los pastores saben que el evangelismo no está ocurriendo. 저기 가면 전도된다 그러면 생명 걸고 올 겁니다. Entonces, si dicen, en este lugar ocurre el evangelismo, darán sus vidas por venir a 농담하는 게 ver. 아니에요. No es una broma. 예, 틀림없이 그런 일이 Esto 벌어져요. ocurre inequívocamente. 한국에 그런 증거가 너무 많아요. Porque hay muchas evidencias así en Corea. 우리는 그런 증거를 보고 지금 여러분 앞에 얘기하는 거예요. Nosotros estamos viendo estas evidencias y les estamos diciendo esto. 기도하세요. Oren. 전도는 시스템을 남기는 거예요. El evangelismo es un sistema. 몇 가지 얘기를 짧게 했습니다. Y hemos hablado de cosas breves. 늦게 오신 분들은 이해 못 하실 겁니다. Las personas que han venido tarde no lo van a entender, 반만 얘기해도 못 sin 알아듣습니다. importar cuánto les digamos. 일찍 오세요. Por eso vengan temprano. 자, 말씀운동. Entonces, el movimiento de la palabra.
키포인트를 몇 가지 얘기하겠습니다. Vamos a hablar de ciertas claves. 틀림없이 문이 열립니다. Entonces se abren las puertas inequívocamente. 늦게 오신 분은 어떻게 문 열리지 mo릅니다. Las personas que vinieron tarde no saben cómo se abren las puertas, 문이 열려요. pero se abren las puertas. 틀림없이 문이 열립니다. Entonces las puertas se abren. 문 열린 데서 끝나는 게 아니에요. Pero no termina en que se abren las 요 puertas. 문부터 시작하는 거예요. Pero se empiezan con esas puertas. 그리고 이미 여러분 교회에 이런 준비된 사람을 통해서 시작하면 돼요. Y hay personas presentes en su iglesia y con esto se empieza. 말씀 운동의 키는 지속적으로 빛을 전하는 겁니다. La clave del movimiento de la palabra es proclamar el evangelio, la luz 이게 성경 constantemente. 공부와 가장 많은 차이가 있는 거예요. Esta es la gran diferencia con el estudio bíblico. 그리고 말씀 운동은 전도 현장입니다. Y el movimiento de la palabra es un campo de evangelismo. 사도행전 5장 42절의 전도 현장입니다. En Hechos 5:42 podemos ver que era un campo de 그래서 evangelismo. 여러분들이 말씀 운동할 때 한 명 하고 하지만 한 명이 아니라 한 명 배우를 두고 말씀을 전하는. Por eso cuando ustedes saben el movimiento de la palabra puede parecer que lo hacen con una persona, pero ustedes lo están haciendo con las personas que están detrás de esas 그래서 personas. 반드시 시간 장소 고정해야 되고요. Por eso es que debemos de determinar el tiempo y el lugar 지속하셔야 됩니다. para continuarlo. 그리고 진행할 때는 규모 있게 하세요. Y también cuando lo llevemos a cabo debemos de hacerlo con un buen 너무 hábito. 오래 하지 마세요. No lo hagan muy extensamente, 몇 군데 못 뜁니다. porque no podrán ir a muchos lugares. 확산 안 됩니다. No crecerá. 확산하고 많이 뛰려면은 규모 있게 하셔야 돼요. Si nosotros queremos crecer, entonces debe de hacerse con un 진짜 buen 말씀 hábito. 운동하면 세 가지 해결됩니다. Y si queremos hacer el verdadero movimiento de la palabra, debemos de hacer tres 영접하는 cosas. 일이 벌어집니다. Ocurrirán aceptaciones, 양육됩니다. ocurrirá formación 훈련됩니다. y también entrenamiento. 되게 돼 있어요. Esto ocurrirá. 진짜 말씀 운동하면. De verdad, si hacen el movimiento de la palabra. 그리고 나서 진짜 중요한 거는 시스템을 남기는 겁니다. Y después de eso, lo importante es crear un sistema. 라틴 아메리카 전체에 살려야 될 거 아닙니까? Porque hay que salvar a toda Latinoamérica. 시스템을 남겨야 돼요. Entonces hay que hacer un sistema. 기억하십시오. Hay que recordar esto. 혹시 오늘 이해를 못 하셔도 이제 더 이상 얘기할 수가 없습니다. Entonces, si ustedes no lo entendieron ahora, ya no les podemos hablar más. 자, 그러면 말씀 운동할 때 무슨 자료가 필요하냐? Entonces, ¿qué materiales necesitamos al hacer el movimiento de la palabra? 이걸 드릴까 말까 고민했습니다. Estuvimos pensando, ¿será que se los damos o no? 뭐 시간이 없기 때문에 Es porque no tenemos tiempo. 일단 좀 드리고 간단하게 설명하겠습니다. Pero se los vamos a dar y lo vamos a explicar brevemente. 저기 지금 음료수가 준비되어 있는 것 같은데 Parece que hay refrescos atrás. 지금 드리라고 하시죠. 예, 지금 Si se pueden pasar ahora. 쉬는 시간에 먹을까요? 레닌 목사님, O 패스토 Pastor 레닌. Lenin, mejor a la hora del descanso, ¿va? 오케이. 제가 이걸 15분, 20분 안에 Esto lo 설명하겠습니다. explicaremos en 15-20 minutos ya. 제 목사님들이니까 알아들으실 수 있을 것 같아서 제가 짧게 Entonces lo vamos a 설명하겠습니다. explicar brevemente porque aquí son pastores también y lo van a entender rápido. 사실은 이것보다 더 이렇게 보통 검증된 교재가 있습니다. La verdad es que hay un material más refinado que este, 근데 그걸 여러분에게 지금 설명할 시간이 없어요. pero no tenemos mucho tiempo para explicarlo ahora. 지금 이 교재는 지금 이것은 그래도 어제하고 그제 제가 간략적으로나마 설명한 내용이기 때문에 그걸 좀 풀어 쓴 내용이기 때문에 이해하실 수 있을 것 같아서 이 말씀을 드립니다. Entonces les estamos hablando porque esto también lo explicamos en la conferencia de la noche en breve, pero como lo vamos a explicar más a fondo ahora lo van a 한 entender. 장짜리 있습니다. Entonces hay un material que es de una página solo. 이거는 전도 현장에서 쓸 수 있는 전도용지입니다. Esto es un material de evangelismo que se puede usar en el campo. 어제 그제 제가 계속 설명했던 그 내용을 가장 잘 쉽게 설명해 놨습니다. Esta es la manera más compacta y precisa de explicar lo que expliqué ayer. 원래 인간, El hombre original 인간의 근본 문제, y el pecado del hombre. 그래서 와 있는 불신 상태, Por eso el estado del no creyente que viene por 예수만이 esto. 그리스도. Solo la única 영접하면 하나님 solución 자녀 es 된다. Cristo. Si uno acepta, uno es un hijo de Dios. 구원받은 자의 축복. La bendición del salvo. 짧게 정리되어 있습니다. Está organizado muy 여러분들 compactamente. 대부분 중직자고 목회자니까 충분히 이해하실 것 Ustedes 같습니다. son líderes y pastores y lo entenderán. 그래서 이걸 들고 다니면서 전도하신대요. Por eso ustedes pueden evangelizar con esto. 의미를 알고 설명만 하면 됩니다. Simplemente hay que saberlo y explicarlo. 요거 오늘 저녁에 제가 설명하겠습니다. Hoy lo explicaremos en la noche. 자, 요 기본 메시지를 굉장히 좀 세밀하게 설명했습니다. Entonces hemos explicado este mensaje básico muy profundamente. 첫 장 사단에 대한 얘기입니다. Primero hablamos de Satanás. 사단이 어떤 존재냐 설명했습니다. Explicamos qué tipo de ser es Satanás. 사단과 귀신은 다릅니다. Satanás y los demonios son diferentes. 그 사단의 목적과 사단의 속임수가 뭐냐? ¿Cuál es el objetivo y los trucos de 이 Satanás? 사단이 창세기 3장에 등장했다. Satanás aparece en Génesis 3. 요게 첫 번째 얘기고요. Esto es lo primero.
matrimonio. 그 다음에 죄 문제에 관련한 겁니다. Luego el pecado. 창세기 3장이 계속 전달돼야 됩니다. Entonces se debe transmitir Génesis 3 constantemente. 죄라고 얘기할 때 반드시 유혹이 따르고. Cuando hablamos del pecado siempre hay una tentación. material 없는데? 자료 없는데? 그 불신앙과 불순종을 하게 되고요. A incredulidad y desobediencia. 그 죄는 세 종류가 있습니다. Tenemos tres tipos de pecado. 그 죄의 싹은 사망입니다. Y el precio del pecado es la muerte. 세 번째입니다. Y lo tercero. 하나님과 분리됐습니다. La separación de Dios. 요게 세 가지입니다. Esto tenemos tres puntos. 결국 인간이 하나님 떠나서 모든 문제가 왔죠. Vienen todos los problemas por estar separados de Dios. 하나님 떠나면 뭐가 됩니까? ¿Qué pasa si uno se separa de Dios? 창세기 6장 3절에 육신이 됩니다. Entonces en Génesis 6:3 nos volvemos carne. 결국 이 땅에서 가정 고생 당하다가 죽게 됩니다. Sufrimos en esta tierra y nosotros morimos. 그 지옥 배경일 수밖에 없겠죠. Y nuestro trasfondo es el del infierno. 이렇게 근본 문제 세 가지를 먼저 다뤘습니다. Entonces primero hablamos de estos tres problemas fundamentales. 성경 구절 찾아보시면 이해 안 되는 성경 구절 거의 없을 겁니다. Y si buscan los versículos bíblicos casi no tendrán cosas que no entiendan. 이 근본 문제에 빠진 사람들은 결국 모든 사람들이 불신 상태 가운데 빠지게 됩니다. La mayoría de las personas están en este problema del estado del no creyente. 불신 상태는 크게 6가지입니다. Y tenemos 6 estados del creyente en 네 번째 장입니다. 네 번째 장. Esto es esta página, estado de 제목이 incredulidad. 불신 상태라고 써 있습니다. Dice estado de incredulidad. 그 불신 상태는 6가지입니다. Tenemos 6 estados de incredulidad grandes. 하나는 신분입니다. Uno 신분 tenemos la 문제. identidad. 영적으로 죽고 사단의 자녀가 됐고. Nosotros morimos espiritualmente, somos hijos de Satanás. 그래서 영적 문제 올 수밖에 Por eso 없다. viene el problema espiritual. 마귀의 종로로 다고 우상 숭배할 수밖에 없고. Somos siervos del diablo y tenemos idolatría. 세 번째 정신 문제 El 오고. problema mental 네 también. 번째 육신 문제 오고. Luego el problema físico. 죽음 문제와 내세 문제 El 오고. problema de la muerte y después de la muerte. 후대 문제가 갑니다. Y después el problema de la descendencia. 짧게 정리한 겁니다. Esto es algo muy breve. 첫 번째 그 사명자 모임에 여러분 참여하셨던 분들은 요 얘기를 조금 아실 겁니다. Y las personas que participaron en la primera reunión de obreros sabrán esto muy 월요일 bien. 날 사명자 모임 El 참여하신 lunes 분들. tuvimos esta reunión. 제가 여튼 고민 중인데 요번에 했던 메시지를 다 지금 녹화를 하고 있습니다. Y estoy pensándolo, pero estamos grabando todo esto. 녹화를 해서 좀 도움을 드리려고 지금 하고 있는데요. Lo estamos grabando para ayudarles un poco. 그건 까르도나 목사님하고 얘기해서 여러분한테 도움을 좀 드리도록 Vamos a ayudar 하겠습니다. a hablar con el pastor Cardona para ver qué se hace con estos materiales. 지금까지 세 가지 근본 문제와 불신 상태를 다뤘고요. Entonces ahorita hemos hablado de los tres problemas fundamentales y el estado de la incredulidad. 예수만이 그리스도 되신다는 내용을 또 하나씩 풀었습니다. Y también hemos explicado que Jesús es el verdadero Cristo. 다섯 번째 강이 참된 왕이라는 제목입니다. Y podemos ver el tema del verdadero rey. 사단 문제를 해결하신 참된 왕. El verdadero rey que solucionó el problema de 그 Satanás. 부분을 자세하게 Esto lo 설명했고요. podemos explicar precisamente. 여섯 번째는 죄 문제를 해결한 참된 제사장. Y el verdadero sacerdote que solucionó el pecado. 일곱 번째는 하나님 떠난 문제를 해결하는 참된 Y el 선지자. verdadero profeta que solucionó el problema de estar alejado de Dios. 특별히 어제 저녁에 메시지 들으신 분들은 이 부분들이 좀 설명이 될 Las 겁니다. personas que escucharon el mensaje de ayer lo podrán tener muy claro. 자, 그래서 여덟 번째 중요합니다. 여덟 번째, 아홉 번째가 이 모든 강의에서 가장 중요합니다. Por eso, la verdad es que el octavo y el noveno mensaje son los más importantes de todos estos. 예수만이 그리스도다. Solo Jesús es el Cristo. 마태복음 16장을 통해서 설명했습니다. Se explica a través de Mateo 16. 너희는 나를 누구라고 하느냐? ¿Quién dice los hombres que es el Hijo del Hombre? 모든 창세기 3장 해결하신 그리스도다. ¿Quién decís vosotros que soy yo, el Cristo que soluciona todo Génesis 그래서 3? 그리스도를 통해서 구원받으면 Y si somos salvos a través de Cristo, 과거, 현재, 미래의 모든 문제 해결되고요. todos los problemas del pasado, presente y futuro son resueltos. 복을 받는데 마태복음 16장의 축복을 그대로 받습니다. Recibimos bendiciones y son las mismas de Mateo 16. 성경의 모든 주제와 전도의 내용이 예수가 그리스도라는 겁니다. Y todo el tema de la Biblia y el contenido del evangelismo es que Jesús es el Cristo. 이걸 전도 현장에서 정리한 게 구원의 길이라는 메시지입니다. Y esto ordenándolo en el campo de evangelismo, a esto le llamamos el camino 앞으로 de la 여러분들은 salvación. 많이 활용하실 겁니다. Y en adelante lo podrán utilizar en gran 원래 manera. 인간은 하나님의 형상대로 지음받았고 El hombre original fue creado a la imagen de 그 Dios, 인간들에게 근본 문제가 왔고 pero vino el problema fundamental al hombre. 그래서 불신 상태 빠질 Por eso 수밖에 cae en el 없고 estado de la 불신 incredulidad, 상태는 저주 상태입니다. que es un estado de maldición. 빠져나오기 위해서 인간들이 노력하지만 Y aunque se esfuerzan las personas por resolverlo, 길이 없어요. no hay un camino. 하나님만이 해결책입니다. Solo Dios puede resolver esto. 창세기
3장 15절에 여인의 후손. Y también podemos ver en Génesis 3:15 la simiente de la mujer. 이사야 7장 14절에 처녀가 잉태하여 아들을 낳으리니. Isaías 7:14 la virgen concebirá. 그 주인공이 그리스도입니다. El protagonista de eso 그 es Cristo. 사실을 알고 영접하면 구원받습니다. Si sabemos esto, entonces podemos aceptarlo y ser salvos. 10강 영접입니다. Y después de esto viene la aceptación. 혹시 이 시간에 못 알아들으셔도 괜찮습니다. Está bien si no lo entienden ahora. 제가 다음번에 오면 모든 성도들에게 이 내용을 다룰 겁니다. La próxima vez vamos a hablar de esto a más profundidad. 조금 깊이 있게 다룰 겁니다. Vamos a hablar más a más 그래서 혹시 profundidad. 여러분이 잘 이해를 못 하셔도 그때까지 기다리시면 되고요. Por eso si no lo entienden pueden esperar hasta ese entonces. 성격 좀 급하신 분들은 연구하셔서 현장에서 사용하시면 Y 됩니다. las personas que son como más que tienen una personalidad como más urgente lo pueden investigar. 영접하는 것이 구원받습니다. La aceptación es la salvación. 입으로 따라하는 것보다 중요한 건 마음으로 믿는 Más 겁니다. importante que repetir algo con la boca es creerlo con el corazón. 영접의 의미를 설명했습니다. Entonces aquí se explica el significado de la salvación. 이 부분 대부분 이해를 하실 거고요. Ustedes entenderán la mayoría de esto. 어제 우리 강 목사님이 다뤘습니다. 구원받은 자의 축복. Y también ayer el pastor Khan hablaba de las bendiciones de salvo. 자, 개념을 한번 생각해 보세요. Entonces pensemos un poco en esto. 주님이 죽으심으로 우리에게 주신 축복이 얼마나 엄청날까요? Entonces, ¿qué tan grandes serán las bendiciones que el Señor nos dio con su muerte? 이거 하나만 생각해 보세요. Solo piensen en esto. 당신이 죽으시면서 부활하시면서 우리에게 주신 선물 얼마나 엄청나겠습니까? Entonces, ¿qué tan grande será el regalo que Él nos da muriendo y resucitando? 우리 까르도나 목사님 아드님이 2월달에 결혼해요. Entonces, el hijo del pastor Cardona se va a casar dentro de muy poco. 그 결혼하는 선물로 제 모든 재산을 줬다. Digamos, si yo le di todas mis pertenencias como un regalo de matrimonio. 그럴 리가 없겠지만 Claro que no pasará de verdad. 모든 재산을 줬다. Pero digamos que le di todas mis pertenencias. 그런 사람 있습니까? ¿Habrá alguien así? 근데 만약 그런 일을 했다. Pero digamos, si yo lo hice así. 얼마나 고마워하겠어요. Entonces, imagínense qué tan agradecido estará. 하물며 육신 살면서 몇십 년 동안 모아놓은 선물을 줘도 그렇게 귀할 것인데 Entonces, incluso con todas las pertenencias físicas que yo he reunido durante mi vida, estaría agradecido. 독생자의 죽음으로 우리에게 주신 선물이 얼마나 귀하겠어요. Pero si es así, ¿qué tan grande será el regalo que Dios nos da con su Hijo 그 unigénito? 축복이 얼마나 ¿Qué 어마어마하겠냐면 tan grandes serán estas 근데 이 bendiciones? 축복 다 놓치고 살았어요. Pero nosotros vivimos perdiendo estas bendiciones. 억울하죠. Es de verdad algo 이 frustrante. 축복을 하나씩 찾아야 돼. Entonces debemos de encontrar cada una de estas 성도들에게 bendiciones. 하나씩 전달해서 누리게 해야 돼. Y uno a uno debemos de explicarlo a los creyentes para que lo 그 disfruten. 대표적인 축복을 정리한 겁니다. Entonces aquí están las bendiciones representativas de 그 esto. 다음 강의는 구원받은 자의 확신입니다. Después de esto tenemos las seguridades del salvo. 왜 확신이 중요하냐? ¿Por qué es importante la seguridad? 오늘 저녁에 우리 강 목사님 다시 El 강의하시겠지만요. pastor Khan hablará de esto en la noche también. 구원받은 자는 확신만 없으면 아무 일도 못해요. Pero si un salvo no tiene esta seguridad, no puede hacer nada. 암만 좋은 차라도 기름 없으면 안 가게 돼 있어요. Sin importar qué tan bueno el carro sea el carro, si no tiene gasolina, no va a correr. 그렇죠? ¿O no es así? 구원받은 자에게 확신만 빼앗아 버리면 이 사람은 아무 일도 못해요. Si un salvo no tiene la seguridad, entonces no puede hacer nada. 적어도 하나님의 일은 못해요. Y por lo menos no puede hacer la obra de Dios. 그걸 사단이 알아요. Satanás sabe esto. 그래서 구원받은 자에게 가장 강력하게 공격한 게 뭐냐? Por eso, ¿cuál es el ataque más grave para los salvos? 구원의 확신 뺏어버립니다. Es el quitar la salvación, es el quitar la seguridad de la salvación. 일평생 시달리는 거예요. Y toda la vida sufrirán. 내가 구원받았냐? ¿Será que yo soy salvo? 또 의심하고 Y entonces otra 또 vez 의심하고. me lo dudo y lo dudo. 이런 사람이 무슨 하나님의 일을 하겠습니까? Entonces estas personas, ¿qué obra de Dios podrían hacer? 구원받았음에도 불구하고 일평생 불신한 가운데 사는 거예요. Entonces, a pesar de ser salvos, viven en incredulidad toda su vida. 그래서 신자들에게 확신만 제대로 심어주면 완전 뒤집어져 Por eso, si 버립니다. plantamos esta seguridad en los salvos, de verdad cambiarán. 중요한 확신 5가지. Entonces, estas 5 seguridades importantes. 또 중요한 게 신앙의 기본적인 기초입니다. Y también podemos ver las plataformas de fe, estas bases de fe muy 기본적으로 가지고 importantes. 있을 때 신앙의 발판입니다. Entonces, son plataformas de fe que debemos de poseer. 성경은 100% 하나님 말씀입니다. La Biblia es 100% la palabra de Dios. 모든 것을 하나님이 하셨다. 하나님이 절대 주권. Dios hizo todo. Esta es la soberanía de Dios. 우주와 역사와 성경의 주인공은 오직 그리스도다. Y el protagonista de toda la historia y de todo el universo es Cristo. 지금도 성령은 역사하신다. Incluso el Espíritu Santo obra ahora. 우리는 하나님의 자녀다. Nosotros somos hijos de Dios. 우리는 하나님의 성전이다. Nosotros somos el templo de Dios. 내가 있는 곳이 성교지다. Y en el lugar en donde estoy es el 생사화복의 주관자 하나님이시다. lugar de misiones y Dios controla toda la vida, la muerte, la suerte y el infortunio. Y también tenemos 그 정도의 내용입니다. la recompensa de Dios al evangelizar. Esto 예수 es 믿는 lo que dice. 사람들이 기본적으로 가지고 있어야 될 신앙의 가장 기초.
Estas son las bases más básicas que los creyentes deben de tener. 그리고 나머지 중요한 게 기도입니다. Y algo más importante es la oración. 기도는 양이 중요하지 않습니다. En la oración no es importante cuánto oramos. 뭘 기도하느냐가 중요합니다. Lo importante es por qué oramos. 어떻게 기도하느냐가 중요합니다. ¿Cómo oramos? 성경은 약속 붙잡고 기도했습니다. En la Biblia debemos de aferrarnos a la promesa y orar. 말씀 붙잡고 기도한 것이 가장 중요합니다. El aferrarse a la palabra y orar es lo más importante. 그래서 성경의 바울의 기도와 전도자들의 기도를 꼭 참고하세요. Por eso es que ustedes deben de tener en mente siempre las oraciones que están en la Biblia, las 사도행전 4장 oraciones de Pablo. 같은데 기록되어 있는 기도문을 꼭 참고하세요. También como las oraciones que están escritas en Hechos 4:4. 사도행전 1장 12절 14절에 모든 120명의 사람들이 약속을 붙잡고 기도했어요. En Hechos 4:1-12, perdón. Y todos ellos se aferraron a la promesa y oraron. 자, 요 내용을 말씀 운동이 막 시작이 되면 여러분들이 성경 가지고 이렇게 풀 수 있으면 성경 가지고 하시고요. Entonces, si ustedes, empezando el movimiento de la palabra, si ustedes pueden desarrollarlo con la Biblia, se puede hacer así. 그렇지 않으면 요 내용 가지고 진행하시면 되고요. O si no, entonces ustedes llévenlo a cabo de esta manera. 저희에게는 20몇 년 동안 검증된 자료가 있습니다. Nosotros tenemos como materiales que hemos ido acumulando 현장에서 쓰여진 자료가 있습니다. que han sido utilizados en el 그걸 campo. 지금 여러분에게 전달하지 못해서 안타깝습니다. Y de verdad me da mucha pena que no les podemos transmitir 요 todo esto. 강의와 그 자료를 다음에 드리도록 하겠습니다. Entonces, en la próxima oportunidad le daremos esos materiales y estos mensajes. 그래서 말씀 운동을 어떻게 진행하냐? Por eso, ¿cómo se lleva a cabo el movimiento de la palabra? 그 내용을 설명했습니다. Eso es lo que hemos explicado ahora. 늦게 오신 분들은 모르실 Las 겁니다. personas que han venido tarde no lo sabrán. 빨리 오십시오. Por eso vengan temprano. 자, 잠시 쉬었다가 12시부터 2강 진행하도록 Vamos a 하겠습니다. descansar brevemente y a las 12 vamos a empezar.